Kha sia cun kan um thok hna lai i tuzan i kan ceih hnga dingmi hi innchungkhar buainak zeitindah innchungkhar buainak Lai holh in ka hngal lo i cinfel ka ti Mizo holh si rua ka ti i cinfel tiah ka vun hmang ko lai i phishin ko holh cun phishin timi ka si. Phishin timi kha Lai holh in a hngalmi nan um siah cun nan rak chim ve te lai i Mizo holh cinfel timi kha ka vun hlang ko i Lai holh ah ka vun canter i zeitindah chungkhar buainak kan cinfel lai, kan phishin lai timi kha tuzan ah hin kan ceih hnga dingmi a si i cucu biahalnak tete hika i kan halmi pinah hal nan duhmi um siah cun comment ah nan rak ṭial cio lai i cuticun halpiak khawh zong ka rak in zuam te hna lai. Pakhatnak ah simple tein ka vun hal ta lai i chungkhar innchungkhar hi a buai bal lomi innchungkhar an um hnga maw? Khrihfa va si zongah Khrihfa lo si zongah hin vawleicung innchungkhar hna hi kan innchungkhar cu voi khat te hmanh kan buai bal lo tiah timi an um hnga maw? Chungkhar kong chungkhar kong he pehtlai cun tu e ṭhumi lakah cun a service sau bik ka si ko lai i keimah chim hmasa kha ai ning ko te ka ruah cun ka hmuh tonmi zongah sau deuh rawl ei cangmi cu sau deuh kum a tam deuh ummi cu tam deuh kan hmuh ko lai i keimah ka hmuh ning ahcun buainak kan timi hi a khel a tampi buainak a phunphun a um i cucaah cun chungkhar pakhat vawlei i a um paoh ah hin buainak he ai ṭhen kho lo. Khrihfa chungkhar a si zongah zumlotu chungkhar a si zongah miṭha lawngte umnak chungkhar a si zongah mah belte chungkhar buainak hi lenglei in a rami buainak le chunglei in a thomi buainak tiah phun hnih in a um i lenglei in a rami zawtfahnak maw midang nih harnak rak pekmi maw a um kho. Cun mah te i serthiam lo ruang le mah chuahsual ruang i buainak hi a um kho i chungkhar hi vawlei cungah a buai lomi hi um hrimhrim lai lo tiah keimah nih cun ka ruah i chungkhar buainak cu a hme deuh le a ngan deuh lawng kan tong cio hrimhrim lai tiah ka hmuh ning a si. Si, thawng i a vun chimmi kha si a ṭha tuk a tlam a tling ngai. Ei chungkhar a buai bal lomi an um hnga maw ti a si tikah thawng ti bantukin buainak cu area le hmunhma kha tampi a um i asinain biahalnak kha chungkhar a buai bal lomi an um a buai bal lomi an um hnga maw ti si tikah kei cu buai bal lomi hi an um ko lai tiah ka ruah. I ahotu kha dah a buai lai lo tiah cun a thluak a tling deuh lomi innchungkhar khar hna tuaktannak i a chambau deuhmi innchungkhar kharnak hi buai lo tein a ummi an um u thawng a sullam cu thawng chimmi kha ka vun spot tuk khi si. Asinain ka vun spot tuk ko bu zongah khan vawleicung cu innchungkhar khar tampi kan um caah vawlei hi ka zoh lengmang i aho hi dah a re thei cem ti cun mifim hi an re thei. Vawleicung a re thei bik hi mifim bik hi an re thei bik lai te ka ruah. Cun dawtnak a ngeimi an re thei lai i cu bantuk cun a lungre theimi le buainak tete tuaktannak kong a buainak tete a ngeimi khua ruat khomi hmailei ca siman king tampi a ngeimi kha cu chunglei uthawng ti bantukin chunglei buainak zong sukun lenglei buainak zong sukun tampi ton a si lai. Sinain buai awkah vawlei hi a hngal ve lomi nuva si ṭung i fa hring ve ṭung i a lut ve a chuak ve sawsawhmi minung chungkhar hi khoi maw maw ahcun ka hmuh pah hna i hawi tuaktannak a phan deuh lomi hawi tluk i khua cuan kho deuh lomi innchungkhar kharnak hi cu buai awk thil zongah buai awk hngal khi buai buai theng loin a ummi chungkhar hi zeimawzat cu um zong cu an rak um ve meisei ko lai a tam balte khan tam hnga lo i a buai lomi hi cu a fawinak in tuaktannak a chambau deuhmi chungkhar hna hi cu buai lo te an tonmi ki paoh kha tong ve sawsawhmi chungkhar hna hi an um ve ko men hnga ti khi kei nih ka van ruahmi cu a si. Chungkhar buainak i pakhat a si vemi tahchunhnak ah zawt le fahnak ti bantuk cun sipuai tuahmi nih sunghzatlaknak i tonmi hna hi zeiruang ah dah a si bik hnga ti an ruah? A ruang a ruang hngalh hi a va har ngai i i voi tampi cu zawtnak fahnak a si zongah cun sipuazi lei tlakchiatnak a si zongah harnak kan tonmi tete hi Pathian nih a kan senh caah hin a si ti kei a pakhatnak ah kan tonmi thil paohpaoh hi Pathian senh loin kan tonmi a um lo ti kha pakhatnak ah ka fian bakmi si. Cucaah cun cu a kan senh ning belte ahcun tahchunhnak ah kan nunnak sersiam deuh a kan duh caah maw, cun fimnak chimh a kan duh caah maw, nunning hmaan lo i kan um tikah nun chimh a kan duh caah maw, cawnpiak a kan duh caah hin maw pakhat khat hi a si zungzal lai tiah keimah nih cun ka ruah i Pathian hngalh loin chungkhar pakhat hi Efesa catial cakuat tu pa catialtu pa nih a tial bantukin vawlei cung chungkhar vialte hi an min an laknak cu Jesuh Khrih a si tiah ti. Cucan chungkhar hi Pathian nih a derhmi a si. Amah kan va hngalh pek kan va hngalh lo pek ah chungkhar hi Bawipa hngalh loin a ummi a um lo i kan tonmi piahtana vialte le harnak vialte zong hi a hme sia a ngan a sia Pathian nih a kan theihpi. Pathian theih lo le Pathian senh loin kan cungah a tlungmi hi a um lai lo tiah ka zumh. Cun kan tonmi thil hi ka chim cia bantuk khan voi tampi cu nun chimh a kan duh caah, voi tampi cu ṭhanchoter a kan duh caah, voi tampi cu a hlunmi kha a thar in thlen a kan duh caah phunphun hi a si ko lai tiah ka hei ruah tawn. Kei kan ton tik cio ah hin cucu kai hnemhnak bik i midang zong ka va hnemh tawn hna biknak cu cucu a si. Tiin keimah ka hmuh ning a si. Oh, si. Vawlei cung i harnak le zawtfahnak le sungralhnak innchungkhar khar i kan tonnak a ruang tampi lak i uthawng chimmi pi nih pakhat pahnih vun chap ka duhmi cu harnak kan tonnak a ruang cu harnak vawlei ah khuasami kan si caah sualnak a khatmi vawlei ah a ummi kan si caah vawlei cung cu sunghnak hmun, zawtnak hmun, rai le damlonak hmun ah khua kan sak caah vawlei kan um chung paohpaoh cu sunghnak le zawtnak cu a tlawm a tam deuh cu kan tong dih hrimhrim lai. Nihin i a zaw rih lomi zong hi kan zawt rih lo caah a si. A rauh hlan ah a zaw ding lawngte kan si. Cucaah zawtnak le sunghnak kan tonnak hi sunghnak vawlei le zawtnak vawlei khua kan sak caah a si ti kha pakhatnak a van chim ka duh ve. Cun a pahnihnak cu cu harnak le zawtfahnak kan tonnak cun uthawng chim bantukin kanmah a kan thlen pah zongah a donghnak a phichuak cu amah sunparnak caah hin a si peng ti hi a ruang pahnih te van chap chih ka duh ve mi a si. Zawt le fahnak le tu sungzatlaknak hna hi chungkhar i member pakhat khat sualnak ruangah asilole chungkhar i member pahnih thum zong a si zongah khan sual ruang i Pathian dantatnak hna tah a si kho ve maw? Bible kan Bible kan zoh tikah David siangpahrang cu mi nupi cungah sual cun a vapa a thahpiak. Cu ruangah cun a fapate kha Pathian nih a tuk tuk i a zawt hnuah a thi. I mah hihi Pathian nih David nun a chimhnak a si tiah phungchimtu paoh nih an kan chim i cun aho paoh zong nih kan ruah ciomi si. I Pathian nun a chimhnak hi chimh a hauh caah a chimh a si ko lai i cucaah cun chungkhar ah hin Pathian nih chimhhrin a kan duh tik le cawnpiak a kan duh tikah hin a um kho ko, hi bantuk thil hi a um kho ko tiah keimah nih cun ka ruah. I cucaah cun Pathian cu ka dawtmi hna ka fa cu ka chimhhrin tawn tiah ti. Chimhhrin lomi fa cu fa taktak an si lo tiah ti. Cun Johan kuat khatnak kan rel tikah cun Johan kuat khatnak cu piangthar ca ṭialmi si i cu Pathian mi hna cu an zaw lai i thlacamh piak zongah a si kho ti lomi zawtnak tiang an phan lai tiah a ti i thla nan campiak hna lai lo ti tiang a kan ti. Cucaah cun hihi a um kho ko tiah keimah nih cun ka hmuhnak a si. I sacung te nih tin ka hmuh ve hnga sacung te he vel ngei pa ko ma he nun chim cu a um lo ti zong ti lai si le thei lo. Si U Thawng chimmi kha Bible la van char ko i zeihmanh kha kan hmuh cio le kan lak khawh cio mi si ko lai tiah ka zumh i vawlei ah hin ahohmanh a sual lomi a tlamtling lomi tlamtlingmi kan um lo caah zawtnak le zawtlaknak kan tonmi hi voi tampi cu Pathian nih a kan chimhhrinnak cu ai tel hrimhrim al awk ṭha bak lomi biatak a si. Amah belte mah cu pa ahcun kan i ralrin a haumi cu mithi inn kan kal ah le zawtlaknak a tongmi hna inn kan kal tikah mah hna chung hi zei sualnak dik an tuah. Pathian nih fung in a tuk hoi ko hna hi kan hnulei ah an ṭapa pakhat thi cang atu thi hoi hi ti bantuk phun tu kha cu kan ruah awk a si hnga lo i tahchunhnak ah khattelei khel in dantatnak le zawtlaknak a phunphun kan tonmi hi Pathian nih a kan chimhhrinnak si tawn ve ko hmanh selaw khattelei in Job nun kan zoh a si siah cun Pathian le Satan nih zumtu a kan hmuh ning a rak hmaan lo ning hna hi zumtu nun ah tette piah a duh. Tahchunhnak ah Satan nih Job a hmuhmi cu Pathian sinah ṭha tein a chim i na salpa Job nih an biaknak cu thluachuah na pek caah a si. A saṭil le a zuat khalhmi cungah thluachuah tampi na pek i makhi thluachuah ruangah khin an biak, an ṭih makhi pawl khi lakpiak law chiat an salh ko lai tiah Satan nih hin zumtu hi Kawl holh ka hman siah cun a ṭhin a kan luai. Pathian he kan i pehtlaihnak he thluachuah hmuh ruah thluachuah ruah Pathian an ṭih tik khan a kan ruah i makha a hmaan lonak kong tette piah duh hna hin Pathian nih zumtu cungah hin tinhnak dangpi ngei in chimhhrinnak si loin amah sunparnak le Pathian he kan i pehtlaihnak hi vawleicung chawva ngandamnak ruangah si lo amah sinak bak ruangah kan i pehtlai ti tette piahnak hna hin zawtlaknak le hawi bangh lonak hna hi kan rak tong tawn. Cun hawi kan bang lo i zaw kan tlak i kan dam lo te hna hi Pathian nih a pulpit ca hna hin a hman caan hi a rak um tawn. Mitcaw pa hna Jesuh nih a damtermi hna kan zoh si ahcun zultu nih hi pa hi a nu sual ruangah ma si amah sual ruangah ma si ti an hal tikah Jesuh nih amah sual ruang zongah si lo a nu le pa sual ruang zongah si lo keimah sunparnak a langh khawh nakhnga ding ca si tiah ti a fawinak in a mitcawtnak cung hin keimah ka dir lai i mi nih ka hmu hna seh ti khi biadang in ka chim ahcun a si hnga. Cucaah cun zumtu nih voi tampi harnak kan ton, retheihnak kan ton tikah khin cu kan retheihnak le kan nganfahnak cu Pathian nih hin pulpit ah a hman caan hi um tawn ṭheo. Daniel le hawi Daniel hawi le zong meiphu chung an luh hnu ceu ah cu meiphu chung an luhnak kha Pathian nih pulpit ah hman i zumlotu tiang nih Pathian an vun hmuh a si tikah an kan chimhhrin caan zong tampi hmanh sehlaw Pathian nih tinhnak khel dang he zong zumtu hi zawtfahnak sunghzatlaknak hi a kan tonter caan a um tawn ve ko ti hi khel hnih khel thum in zoh ti ngaingai. Mithin lebang zawtlami ngaihchiami hna inn lebang kan kal ah hin minung cu kan sual tuk caah kanmah te khin mi kha a mitthi thlami kha bia kan ceih ko hna cu. Pathian nih zeidik a chimhrinmi hna si ko lai tiah bia kan ceih tawnmi hna kan lung chung i biaceih kan hmanmi khi kei zong ngaihchiatnak a tongmi hna in ka kal i kai ralrin cemmi ka kaa cun ka chim ṭung lo nain ka thinlung chung hoi hin ka diam maw ka thinlung chung hoi nan mah hna chungkhar hi an ton awk hna hi Pathian hmai ah ka ngei sual maw ti hi fak pin kai ralrin tawn ve mi si. Cucu minung nih khel khat lei zong lawng zoh in bia chim tawn mi kan i palhnak si ti kha tawite vun chim chap ka duh. Tahchunhnak ah kan fale an hei zaw. Cun a motor ngeimi caah motor hna a lam hei tluang lo, accident hei tong ti ko sih. Ka bantuk tawn caan ah khan ah Bawipa zeidah ka sualnak um ti bantukin kan ka tuah sualmi hna um hnga maw tiah mah le mah midang khi ma cu si ko lai ma tuah si ko lai ti kha ti kha si lem lo khan kanmah ah tah ah mah ruang hna ka si hnga maw mah ka tuah sualmi hna ka si hnga maw ti bantukin nun i check hna hi tah a hau maw asilole a phung si ko vawlei mi nan ton ciomi si ti phun maw Pathian sunparnak lang te ko lai ti phun maw kan in sawh hnga iti mah lei kap ah i check a hauh ve nak hna um maw? Zumtu paohpaoh hi harnak lawng si lo thluachuah kan hmuh tik zongah hin i check ding si. Zei ruang ah dah mi hi thluachuah hi ka hmuh ka phut ṭung lo. kan phut lonak kong zong theih ding zeitluk in a kan dawt ti zong kha thluachuah cung khan khi khuaruahhar takin kanmah le kanmah kan phutnak le phut lonak kong tiang zong in siseh thluachuah lei kap kan hmuh tik zong ah hin mah hi i hmuh peng kha hau. Cu ve bantukin piahtana kan timi harnak kan ton tik zong ah hin Pathian nih ruang ngei loin a kan tonter lo ti kan fian ko bu ah kan i check ta lai thluachuah pek a ka duh ruangah si maw kan nun sersiam a ka duh ruangah si maw nun chimh a ka duh caah si maw kai palhmi a um maw ti nun i check thiam hi zumtu nun ahcun a ṭha taktak i cucaah cun i check a hau i lawmh kan ton zong ah siseh ngaihchiat kan ton zong ah siseh piahtana a si zong ah thluachuah a si zong ah kan cung i a tlun tik poah ah hin nun i check thiam hi zumtu nun ahcun a biapi taktak a herh taktak tiah keimah nih cun ka hmuh i keimah zong kai check zungzal i thluachuah tam deuh ka va rel zong ah aw tiah ka mitthli hna a tlak khawh ka ṭah khawhnak a ruang cu ka phut lo kha ka hngalh tuk tikah thluachuah hna ka hmuh tikah hin ka mitthli a luan tawnnak a si. Harnak te hna kan va ton zong ah aw sitak ka ka tlamtlin lonak zong a si ko lai ti hi kai check tawn i Bawipa sinah kan khuk kan i bil khawhnak le cu thil nih cun khuk a kan bilter pengnak cu a si tawn ti kha keimah ka nun in zong in cun Bible ka hmuh ning zong in cucu a si awk a si tiah keimah ka ruah ning a si ve. Cu bantukin kan ton tikah khan cinfel dan tah um lam hnga maw khi kha bantuk zawt le fahnak siseh sungzatlaknak accident bantuk kan van ton tikah khan Bawipa he kan i pehtlaihnak ah pakhat khat damlonak na um sual hnga maw ti bantukin i ruah i va cinfel ning phisining na hna tah lam um hnga maw? U Thawng chim ban khan zutlaknak silo sile tama na si lomi punghma nih a kal lomi zutlaknak maw cun ningzahnak maw mualphonak maw pakhat khat kan ton tik paoh ahcun zumtu cu zei zei ruang dah ka palh ka palhnak hoi a um maw ti kan nuntu cu kanmah zumtu lawng cu chim loin zum lotu hmanh hi an i dap lai tiah ka zumh. I zum lotu cu ka si lo caah ka ruahmi si. I cucaah kan peng sualnak pakhatkhat kan tuah mi ruang a si si ahcun kanmah te kha kan i thei ko lai i phuhrunnak kha kan ngei ko lai. Cun zutlaknak kan ngeih paoh fate kha phuhrunnak kan ngeih zong khi phuhrunnak kan ngeih peng zong si lo kho men. Phuhrunnak ngei lo bak tein kan ton zong um ko lai. Cun phuhrunnak i ngei pah bu kan ton zong um ko lai. I phuhrunnak zawtlak puicumhnak kan ton i phuhrunnak hna kan a si si ahcun khawhnak cu rianrang tein Pathian sinah khan kal i sualphuan thlacamnak ngeih kha kan tonmi piahtana a zan khawhnak i a dotkhatnak cu Pathian hmaika kan i phuhrunnak vialte i sualphuan kha a pakhatnak cu si awk si ko. Cun sinan zatlak puicumhnak kan ton fate kha khi i phuhrun ning zong a si ko nain kan i phuhrun lo caan zong um kho ṭhiamṭhiam. Bawipa zeidik thil ṭhalei ah na ka panhtermi zong si ko lai ti hna khan khi mah le mah kha i seihchiah ngai ziar i sual phawt awk i hngal lo bak i Bawipa ṭhawn chin lengmang tu na ka duh si ti i a kawng min phun i mah le mah i hmuh zong kha minung kan si caah um ko lai sinain zawtlaknak ngaihchiatnak phunphun zawtfahnak kan ton tikah kan nun kan i dap lai i i phurunnak kan ngeihmi kha rianrang tein Pathian sinah sualphuan thlacamnak le nun i ap ṭhannak kan ngeih ding hi minung lei i cu kan tonmi piahtana a dam khawhnak hnga ding pakhat te kan ngeihmi cu a si hnga. Kha pin tu kha cu sual kan phuan fate kha mizaw zong an dam peng lai tinak si lo, kan tonmi piahtana zong ai phisin colh lai tinak si lo nain khakha lawnglawng kha kan nih nih kan ti khawhmi cu a si hnga ti hi ka hmuh ning cu a si. Cun chungkhar ah thihlohnak kan ton tikah hin zumtu dirhmun in zei bantuk dirhmun dah lak ah a ṭhat bik hnga? Tahchunhnak ah kan thi kan lo ruangah chungkhar a mui dih bantukin kan khansa lio caan le chungkhar a nuamh lo tuk lio caan pi ah khan zumtu hna nih zeitindah khakha teinak kan hmuh khawh lai i kha bantuk boruak kan phak lio ah khan zei bantuk step dirhmun dah kan lak lai? Si thihnak bantuk fahnak ton hi minung nih kan ton cio lai nain kan ton ning cu a tongtu dirhmun nih khan thil tampi thil hi a fahter a dinternak hi a tongtu ah hin a biapi taktak. Zum lotu nih cun thihnak an ton tikah a fah khawh chung fak in i fahsak khi a si ding ci a si ko. Zeicahtiah a donghnak si cang caah. Sinain zumtu nih thihnak kan ton tikah thihnak kan ton le cangka zumtu kan sinak a hmual a fak bik a langmi cu ruahchannak si colh i cu ruahchannak ah kan nun kan i ṭhumh bak ah khan kan thihnak kan tonmi hi a dam kho, kan i ruahchan kho. Cu ahcun zumtu cu a von kan hnemtu lila cu Bible cathiang hna, hlathiang hna, cun Pathian mi hna biachimmi hna nih hin tampi in a kan hnemh i cuticun zumtu nih thihnak fakpi, harnak fakpi kan tonmi le mi vialte zum lotu zong nih an tonmi a khing kan tonmi a hmual ai lawh ai lawh ko zongah thihnak a khing ai tluh ko zongah a rak tongtu dirhmun hi kan dirhmun ai lawh tawn lo caah hin cu a fahnak hi ai dang tawn ti khi keimah ka hmuh ning cu si. Cucaah cun zeitindah kan i phisin hnga, zeitindah kan damter hnga ti cu kanmah ah hin a damternak a um ti lo i kan damter khawhnak a ṭha bik cu Pathian bia le kan i ruahchannak le kan zumhmi Jesuh Khrih lawnglawng kha a si. Cucu a sang bikmi zumtu nih kan i hnemhnak lam cu a si. Cun amah Pathian zong nih hin zumtu hna sinah harnak fakpi a tlun a phisinnak zong a ngeih. Kan Pathian a ṭhat ning cu a tlunter tikah a phisinnak a ngeih. Ruah lo kan ruah lo pipi khin anmah lehlam tu nih khin an van kan hnemh tawn. Cucaah cun zumtu hna nun ah hin thil hi rian a ṭuantu hi ton a kan senhtu Bawipa nih a kan senh bantuk te khan a phi zong hi amah nih a ngeih tawn hi kan i lawmhnak bik cem le kan hnangamnak bik cem a si. Thihnak kong a hung chuah tikah tlawmpal te van chim chap ka duhmi cu thihnak hi ho ca dah a fah i ho ca dah a fah lo ti hi kei zong voi tampi ka ruat ve. I kan voi tampi kan ruah sual tawnmi cu zumtu nih hin thihnak hi fawi tein kan in khawh bik rua tiah kan ruat nain kau deuh i kan vun ruah si ahcun kanmah zumtu nak tu hin zumlotu nih hin thihnak hi zei an rel lo hlah maw ti hna hi khattelei in vun chim ta ka duhmi si. Zeicahtiah cun kannih kan ram hi zumtu kanmah Khrihfa a si lomi zong he ai cawh in khua kan sak tikah zumtu kan thih le zumlotu an thi khi cuai ka thlai tikah ho nih dah khi kan i ṭahpi deuh, ho thihnak nih hin zumtu nun ma khuai deuh, zumlotu nun dah khuai deuh ka ti tikah zumtu nun tu hi zumlotu nakin a khuai deuh in ka theih. Hi zeicahtiah cun zumlotu cu hika kan ram chung ummi biaknak dang a ngeimi hna hi thi le lonak an ton tikah tebi an ti i an thih bak khan phen i kah i a ṭah zong hohmanh an ṭap lo, tebi an ti ma ka khan a dih ko. Kan i zumtu tu hi kan ṭah bik thi kan i fahsak ngai i kau deuh ka vun chim a si cun zei ruangah dah nih hi thi an i fahsak lo i thihnak nih an nun fak pin a khuai hna lo i kan i zumtu tu hi thihnak nih fak pin kan nun a kan tongh ti kha tlawmpal te vun chim ka duh i thihnak kan ton i kan nun a kan khuaitu zong hi Jesuh dawtnak kan theihnak nih hin kan nun a kan khehkhuaiter ti hi chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun nih cu Jesuh dawtnak a ngei lomi an si caah an mithi zong kha dawtnak an ngei kho hna lo. An u an nau an thih zongah khan mah tluk khan dawtnak an ngei kho lo. Kan i zumtu cu Khrih dawtnak a comi kan si cakah kan unau kha kan i daw tuk na an kan thih tak tikah kan nun kha fak tuk a kehkuai khunnak a ruang a si ti kha a dotkhatnak a vun chim ka duhmi si. Ni na thihnak nih tantakmi innchungkhar khar kan nun fak tuk i a khuainak zong hi Jesuh Khrih dawtnak kan theihnak nih hi a chuahpimi i siaherhnak in a luangmi mitthli si ti kha pakhatnak a van chim ka duhmi si. Cu mitthli lila dawtnak in a luangmi thihnak kung cung i mitthli i dawtnak in a luangmi mitthli zong cu zei dah a hnemh ṭhan khawh ti cun amah Jesuh lila u thawng chim bantukin ruahchannak kan ngeihmi a bia nih khan a vun hnemh ṭhan khawh. Cucaah zumtu thih cu biadang ka chim cun kan i fahsak tuk i kan i ngaihchiatpi tuk i fak tuk i kan i bultawlnak hi Jesuh Khrih dawtnak kan theih caah a si. Cun cu kan ngaih a chia tukmi hnemhnak zong cu amah Jesuh ṭhiamṭhiam a um ti hi a tawinak tein van chim ka duh ve mi a si. Zumtu nih thihlonak kan ton tikah tun chim bantukin kan i dawt tuk caah he tiah kan i ṭah, kan i fahsak. Natein ruahchannak ngeimi kan si ṭung i kha thihnak pinlei ah ram ṭha deuh, ram nuam deuh um ti kan zumh fawn i cuka ram ah a kal ti hngalh ko buin zumhnak in kan hngalh ko buin ṭah cu ai ralkalh tuk maw? Aa ralkah hrimhrim lo. Zeicahtiah cun dawtnak kan timi ah hin cun rawl thaw kan ei zongah khan kan i hlam, kan i ngai. Cun thil ṭha deuh hmuh zongah hmu ve seh law tiah kan ti kan i ngai. Umṭi zungzal le nuamhṭi zungzal kha kan duh. Cu tikah cun zumtu hna nih kan thi tikah kan fahsak ko i kan ngaih a chiat cio i kan zei a si lomi zong khi zumtu cu kan va kal tikah kan mitthli a luang ko cu. Kan mitthli a luang kho ko. Mah khi zei ruang kan a si tawn ti ahcun chunglei ah dawtnak kan rak ngeihmi te kha a rak si. Cu dawtnak te nih cun ruahchannak a va kal ko e, van ah nuam te na um ko e, anih cu a pei lo ti kha a si hrimhrim lo i kan thinlung nih kan ngai, kan hlam. Cu tikah cun amah um ve selaw lawmh a tling hnga ti bantuk kan ruat tikah cun kan i dawtnak nih khan maka kha a umtermi kha si. Sa cung te a chim bantuk khan dawtnak ruangah khan kan i ṭah tawnnak le kan i hlam tawnnak kha si. Sihmanhsehlaw maka kha zumtu paohpaoh hi maka kha thihnak ruangah khan i an ṭahnak ruangah khan nun dongh tiang rawkral tiang khan an um lo. I an ṭap tuk ko, an hram tuk ko, ka nu ka pa an ti, ka u ka nau an ti tuk ko bu khin thlan an va tlak hnu le zeite ni le caan a vang kal hnu khin an mithmai panh tein lunglawm tein caan kha an peh khawh ko. Mah hihi a biapi ngai. Hlan lio zumtu hna cu an thih tikah dawkaw a kum in an i kholh lo cu. A zum lo tu cu hlan cu an kum in an hmai hna na phiah lo cu, an a kum in rawl hna thlan hna an kal cu. Kan nih zumtu cu maka kha khati khan kan um lo i thlan kan va kal hmanh ah zeima caan i kan va sian lo tuk i kum khat ah voi khat amah ngeihnak i thi cam tuak i kan va kal hrawnghrang khi dah ti lo cu. Khi zong khi a ngai ahcun thlan ah kan um tinak kha si loin kan ngeih tuknak, kan dawt tuknak, kan sian lonak a hei langh tawnnak khi a si ko. Cucaah cun ruahchannak ah zungzal nunnak a um ko ruangah kan nuam huar in kan rak um ve lai ti hi a rak si hrimhrim lo. Kan nih Lai nu cu America ah kal a nuam taktak mi zong thi deng in kan ṭah ko i a nung ko mi zong cu pei thi deng in kan ṭah ko cu. Cucaah cun hihi dawtnak ruangah a si ko ti kha van langhter ka duhmi si. Nan pahnih kha mah cucu thihnak kong he vun in hal kan duh ve mi hna cu zeidah si tiah cun atu i na bia na vun telhmi kum khat a hung thlen i thi camtuak ti thlan in kan kalpi lengmang i vok hna an thah ṭhan i thlacamnak an kan tuahpi, an kan tuahtermi khi zeitindah nan ruah ning si ti khan nan pahnih kha vun vun vei ve hnik tuah law. Tahchunhnak ah ka mekhun kha ka vun sauter deuh si ahcun an thih lio ah khan an philh khawh nakhnga ding kha kan hei chim hna i kum khat a vung tlin ṭhan i thlacam an kan tuah ṭhan. Kei a caan ahcun ka tong pa ve ṭheo i phungchim awk i ka hngalh, phungchim awk ding i Bible cacang thim awk ka hngalh lo cemmi cacang cu caan cu mi khi si kaw. Nan nih ta nan tong bal in Bible cacang kawl hna cun nan i harh ve maw, maw a tampi ko dah, zei zei khi dah nan tipi hnik ṭhan mi hna ka si? Mi khi kum khat an vung tlin i thlan an in kalpi ṭhan hna i pumhnak i phung nan chimmi khi zei khi dah nan kawl tung a si? Khoika khin dah ngaihchiami chungkhar kha nan kalpi ṭhan hnik hna ti kha nan pahnih vun ka let ve hnik taw law. Mah hi thil hi Laimi nih kan tuah ngaimi thil a si. Vok hna va thah ṭhan, thih camtuak ah biatak tein thlan ah vai pumh ṭhan, thluachuah hna va pek ṭhan le biatak tein tawlrel khi a um ngai i na chim bantuk cun har cu a har ngai ve ko. Asinain Bible rel awk tu cu a har lem lo. Zeicahtiah cun an thih rih lo caah khan ruahchannak ṭheo kha kan hei chimh ko hna i zumhnak kan kar hlan ding si hei ti hrawng kha kan va chimh hna i kan an ngaihchiat zungzal hna hi a hmaan lo dawk zumtu nan zum lo tu nan lo sual lai hei ti bantuk te hna kha thazaang cu kan va pek tawn ko hna i kan kal khi cu kan va kal pah zongah pumpak in chungkhar in e ka pa ka ngai, ka nu ka ngai, ka unau ka ngai kan va ti ahcun a thlan te va hmuh ta ti kha cu minung kan si caah caw hmanh nih an thihnak nih nang te cu an va theih i saram hmanh nih an theih cu mu. Ma caah cun minung te va si ahcun maka kha kan lung ahcun a chuak peng ko lai kan thih tiang. Asinain va ngeih peng i va ṭah ṭhan i a hram in caw va thah ṭhan, vok va thah ṭhan, biatak te i va ti ṭhan ding kha cu zumtu nih hin kan si awk a si ti lo tiah kei cu ka ruah. Cucaah cun vok va thah ṭhan i thlacamnak tuah ṭhan i kum thih camtuak fatin te kum khat, kum hnih, kum thum a ti kha khakha san a tlai bak lomi, a phi a um lomi, Bible zong nih a kan senh theng lomi mithi zun ngeihnak i khati va um peng kha zumtu nih hin kan hman awk a si theng lo ti kha thazaang vun pek ka duhmi si. Cucu na kan hal duhmi a si ko lai i tiah ka ruah i nangmah zong na cun van chim dih la la kan nih kan ruahmi cu ma cu si ko. Sia Paul zong cu van chim ve tuah lo ma cu. Ka vun leh ve tuah, voi khatnak leh na si. Atu ka pa chim bantukin vok va thah i kum fatin te tuah kha a tuah tu lei kap in kan ngai ṭhan philh lo nak ding ca ti phun an tuah si khan cun a hmaan lo ka ti, tuah ding si lo ka ti zumtu ahcun. Nain keimah nih ka hi mer piak mi hna ton mi hna le ve khi cu zeitin a si tiah cun kan pa thi i kan pa thih hnu zongah kum khat tiang pa bik loin khua kan sa kho te hnga maw tiah kan rak ruah lio caan zongah Pathian nih kum khat tiang pa bik te lo zong in lam kan hruai ko caah kan i lawm tuk tinak lei lawmhnak bia chimnak lei ah khan pa bik tel lo zong in kum khat kan liampi cang, kum hnih kan liampi cang, lawmhnak bia hun kan chimpi u tiah pastor an kan sawm le vei phun ah khan ka hei mer piak hna i thawngṭha chim zong ah khan khat ti lei khan ka chim tawn i mah belte cice to kan vok hna va thah le ka hau lem lo, ar pakhat te hei thah i tikin lawmhnak bia kan chimpi u timi lungput he sia khan cun a ṭha ko tiah ka hei ruah. Cun thlan lei va kal kha cu an kal cang hnu ah khan cun anmah lawng in thlan nih va ṭahternak cha cun pastor nih va kalpi i va hnemh deuh zong kha an ngaihchiatnak an ning deuh hnga lo maw ti khan kan hei kalpi tawnmi hna si ko. Anmah lawngpi an kal khan cun an ngaihchiatnak hna zual deuh chin sual lai tiah. Kan i Laimi cu Laimi lawng si loin aw Laimi he bikin thawngpang ai thei cemmi Laimi hi thawngpang kan i thei tuk i mi kong kan hlat i thawngpang kan i thei tuk i media rak um hlan zong hin thawngpang ai rak thei tukmi kan si. I pakhat nih kum khat an tlin i thih camtuak an tuah tikah atu ahcun nang na ti ahcun na ti ning ahcun kan pa um lo hnu zongah Bawipa nih kum khat chungah kan liampi i ti lunglawmhnak lungput he thlan a kalmi le sa thatmi le thlacam a sawmmi hi cu nangmah nih na hei hmuh piak hna nak ah khan a si lai tiah ka zumh i mah cun thinlung cu aa si hrimhrim lai tiah ka ruat lo. An chimmi hrim ah hin kan pa thih kum khat a tlin camhtuak thlacam ti an ti peng tikah keimah duh ahcun hi bantuk hi va um ti hlah sehlaw va um ti hrimhrim hlah sehlaw amah belte atu na ti bantukin kum zeimawzat tlin hnu ah kan pa a thihnak kum zeimawzat a tlin hnu tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai i ti kha ni Pathian thangṭhatnak program kan va ngeih tu ah khan cun zei paoh va tuah kha poi lo nain thih camtuak kum khat a si hei ti lung va hno tha lung va hno ṭhan phun thlan i va kal i thihnak kong i thar va chuah phun hi cu tha i pek lo deuh ding ah hin keimah pumpak ani cun ka vun duh ngai. Zeicahtiah cun vawlei ah hin rianṭuan ding a tam tuk, zumtu nih kan rianṭuan ding hi a tam tuk. Makha pawl nih khan rian khan a chuh dih, phaisa zong a chuh, caan zong a chuh, zeizong vialte kha a chuh dih cu makha pawl nih khan. Makha pawl a si lomi tete kan tuahmi nih khan a chuh i makhan nih khan dawkaw a simi rian kha a kan ṭuanter tawn lo cu ti khi keimah nih ka hmuh ning tawite van chim chap ve ka duhmi cu si. Kan biahalnak chung zongah aa tel ve aa tel ve lem lo na chim bantuk khan Laimi nih hin an hmaan bak lomi kan tuah ka timi cu lungdonh ti bantuk. Mah cucun atu i thih thih hnu thih hlan i thlan ser hei ti bantuk thih camtuak i vok thah i he tiah va ti cun zei santlaihnak a ngei huaha lomi ramlak i lung kan va donh i sia kan thah caw kan thah vok kan thah i paisa tingkul 30 hna kan va chiah cu i chungkhar nih leiba rai ma he zong um pah a rak si tiang i pacan vai cu i kan tuahmi hi khuachia hlennak bak tiah ka timi si. Cucun Laimi nih kan tuah bak lo ding ka timi cu kan pa philh lonak ti si ahcun philh lonak thil dangdang hi rian ṭha tampi um inn fate zong va sak khawh si cun pakhat khat te zong tuah khawh si i lung va donh rumro i ma cucu atu hoi na cu lam lam chutnak ah ma ṭheng nih ma cu lungdonh vialte cu a non dih cang i caw le vok kan rak thahmi vialte hei ma kha ṭheng non awk ah khan lamthlang ah an tla dih cang. Cucun thih hlan thlan ser hei ti bantuk te hna hi Laimi nih hin Pathian kan theih hlan ah kan rak tuahmi kan rak sunsak tukmi pasawm re le hei ti le khi minthannak le ruamkainak le thang i chuahnak thil vialte kha mihi bantuk ah zumtu nih thli tein Satan nih a kan hlen i kan tuah ṭhan te cu ka hmuh ko cu. Ma caah cun mah hi thil hna hi zumtu nih cun fak piin kan ṭhial awk a si. Thil ṭha tuah ding tampi tu hi kan tuah awk a si ti khi na bia par ah khan kan biahalnak zong a si lem lo nain Satan hlennak a si tiah ka hmuhnak kong kha ka hei peh bia ka si. Hlan lio kha cu kanmah kan ngakchiat lio khua i kan rak um lio hna ka vun ruah ṭhan tikah cun mah lungdawnh an dawnh hlan tiang paoh kha zanlei muih chupchap ah khan cun mithi ngeimi hna chungkhar a bik in nu pawl hi an ṭap lengmang. An vun ṭah tikah a mui chupchap a vun ṭah tikah kan ning ṭi ṭhan i khapun hin kan um lengmang tawn i lungdawnh hlan paoh kha ṭah a si zan fatin te deuh thaw in. I nihin ah hin ta zumtu piangthar kan si hnu hin mithi kan ngeih tikah a min he tiah va au i zanlei fatin te ṭah ṭhan ti bantuk hi i kan na dawt kan tinak ah hin tuah awk si ko maw van ah kai ti kan hngalh fawn ṭung a min he tiah va auh ṭhan i bia phunphun va chimh ṭhan va ruah ṭhan mi kha a si awk si hnga maw kan zumhnak he ai kalh sual maw? Si, atu na vun chimmi kha cu hlan lio kan nu le kan pa le kan pi le kan pu le ka ti lai cu kha i mithi an rak ngeihnak kong kha na vun chimmi kha si. Kan khua in ahcun pakhat nu nih mithi rak ngai kum hnih chung bak a rak ngaih. Kum hnih chung hi hmaiphiah lo bak in a um hi keimah nih ka vun theih ta manh i zanlei fate kha thlan ah ka nih maka kha ṭah le kum zat ah mithi ka ngeih khawh ti kha nucan le nutling le patling si ah khan an rak i ruah. He tiah kholh lo khan i kholh lo mai phiah lo sathau tong lo bak khan an rak um i cucu a poi taktak mi si. Khakha cu thihnak nih a rak sal hna lio caan a si. Atu i hlan deuh i kan vun chimmi thihnak sunglawi tuk i kan hman i kan i ṭah kan lung a kuainak cu kan i dawt tuk ruangah a si tiah kan timi kha pathawng chim bantukin thlan ah kan i chia i ṭha te kan i fim hnu khan cun van lei an umnak hmun tu kha cuan i ramthar nunthar he khan kar kan hlan ṭhan ding hrim hi a si awk a si ti kha van chim ka duhmi si kha. Thlan i va kal zanlei fate va ṭah ṭhan lengmang kha cu hlanlio Satan muihnak Satan pennak chungah rak an rak um lio i an nunphung a si ti kha vun chim ka duh ve mi si. Tikah comment i an rak halmi pakhat te ka vun hal piak ta lai i thihnak kongah an chungkhar pakhat maw a thih tikah ṭah loin zapei ai bengh i a lammi hna khi teh an i lawmh tuk ruangah maw a lammi si hnga tiah ti ruak cung i hla va sak i va lam ti bantuk pawl khi. Hihi a phunphun zong um ve lai nain keimah ka hmuh ning ahcun ruahchannak, vanlei ruahchannak, cun hla le bia nih ruahchannak a pek hna caah le cun zungzal nunnak ah aw a um ko tiah ai fiangmi hna nih khin hi hla an sak tikah an laam tawn bantuk le an ti tawn bantuk khan an thinlung ah a hong langh bia khi a si. Cucaah cun ka lung a awi ka di a riam ti lei khi si loin ruahchannak le van lei hnangamnak nih khi pumhnak zong i kan sak tikah lawmhnak hla a rat tik i laam hna a hong chuah ve tawn bantuk khin a hong chuah khi a si lai tiah keimah nih cun ka ruah ko. E keimah zong ka hmuh ton ka hmuh bakmi ah hin pa pakhat pa a si nu hmanh a si lo a fapa te a thi i cucu hla kan rak sa hla ka sak piu a ti hla kan rak sa i cun hla sak ah cun vancung khua lei ngaihnak hla khi kan von sa tikah khi a kut aa thler i a fapa ruak cungah cun a mitthli cu a tla pah nain khi a kut khi a zo i hi khin a um i ka rak hngalh deuh hlan cu rak si ve kaw ka rak huat ngai ve mah cu a si awk si lo maw cu fa ruak cung i lam cu tiah ka rak hmuh sual ngai i asinain anih khi a rak pemh ngaimi Pathian bia lei ah a rak si i a rak lammi kha a fa thih kha a fahsak lo si lo khan ruahchannak lei kha a si deuh caah a si lai tiah keimah nih cun ka hei ruah piak i atu ah khin cun ka hei hmuh thiam ngai ve cang. Kalaram ah a fapa sibawi a simi accident a tong i truck tang bak ah motorcycle he khan a hawipa nih hrual i an kiak dih an ruak hmanh hi fimtawl awk ṭha lo khin an um i cu pa cu sibawi kai liomi si. A nu le pa cu naka len in an rak ra i ruak fim ahcun kanmah kha kan va kal ve i thlankam ah khan an nupa te khan dir i bia vun chimhmi cu an pa nih kannih kan fapa cu a ngakchia tein mi piangthar a si. Nihin a nunnak a liammi hi pa sinah ai dinh a si tiah lunglawmhnak tawite khi chim i a kut a hler. Cu hnu ah cun an nu zong nih khan tette vun khan ve i an fapa piantharnak kong kha hla tawite khi a vun sa i thlankam ah khan a kut a hler i cuticun an fapa ruak kha vawlei ah cun kan chiah. I ka ruah tikah fapa fapa zong cu kan i lo cio lo i minung biachim ka chim ahcun hringtu nu le pa ca cun fapa kha cu kan sunglawi dih ko nain minung lei biachim ka vun chim ahcun fapa le lak i sibawi hna cu khi nun a khoih khun ding khin ka hei chiah piak i cutluk in fapa sibawi a kai lio mi ruak cung bak a tlanval lio bak i a thimi a thi a fah ning cu ruak cung i hla an sak an kut an hler lam cu an lam lo nain an kut an va hler mi kha zeidah a si tiah cun an fapa a thi an diriamh kha si loin an fapa thihnak khan lungfak tuk in an nun kha khuai ko hmanh sehlaw an ruahchannak tu kha an hei cuan i an ngaihchiatnak teitu dingah khan ruahchannak ram lei i an va kalnak an langhternak kuthler le Pathian hlasak khi a si ṭheo lai ti khi keimah zong ka hmuh ning si thazaang tampi ka la ngai. Kanmah nun cio a um a si lo hi bantuk nun hi cu har ngai ko hnga. Sinain kha bantuk nun kan phak a si siah cun kha bantuk boruak kan phak kan ngeih kan lung a fah tuk tikah kan tonmi nganfahnak teinak ahcun bia le hla kha a herh tuk caah mah kha bia le hla khan an i hnemhnak le thazaang an laknak zong khi a si hrimhrim ko lai ti khi van chim ka duh ve mi si. Tampi kan i lawm thi lo nak kong cu cu vial cun van si rih selaw i chungkhar i harnak pakhat si ve mi buainak pakhat chuahpi tawn mi phaisa kong i phaisa kan ngeih lo tuk tikah hin a bikin nu pawl nih an celh tawn lo ti si i phaisa ngeih lo buainak le harnak a vun phak tikah hin i nu le zong nih pa bik kha uiphan le san a tlai lo tuk ti bantuk zong in phunphun in i va ti khawh a si. Kha bantuk kan ton sual tikah hin zeitindah kan cinfel ah ṭhat bik lai. Cun pakhat kan vun peh lo lai i cu he pehtlai in phaisa ngeih lo lawng hmanh si loin leiba a vun i chap tikah hin leiba vun ngeih tikah cun buainak tam chinchin leibat mi hna nih leiba he tiah cawh tikah lungretheihnak le zong tam chinchin i chungkhar ah ngaihchiatnak lawngte si. Cu pinah leiba ngeih cang ahcun unau ciacia hmanh nih cheukhat cu phunphun in phan le komh duh ti lo, inn len duh ti lo ti zong kha ton khawh si i kha bantuk dirhmun dir tikah hin zeitindah zumtu nih dirhmun kan lak ah ṭhat bik hnga? Si. Leiba ruangah le chaw le va ruangah chungkhar hi a buai duh ngaingai i vawlei cung i a tam deuh cu an ngeih ruang zongah khin an buai. Ngeih lo kha si lo khan phaisa an ngeih ruang zongah khan ngeih ruang zongah khan phaisa ruang buai si ngeih lo ruang zongah khan buai a si i a buai phun te hi cu rak um pah a si ko. I sihmanhsehlaw zumtu nih kha bantuk piahtana kan ton tikah phaisa kan ngeih caan ah siseh kan ngeih lo caan i leiba he kan um caan le zeiti kan ti khawh lo caan zongah khin siseh a phi cu Jesuh lawnglawng nih a ngeih i thlacam kha kan leiba kong siseh cun a phi kan kawlnak zongah siseh Bawipa sinah thlacam bak ding hi a pakhatnak a phi cu si. Cun kha ruangah khan beidongh ding a si hrimhrim lo i lungdongh in mah le mah i awk thih si din cun nu le va hna ningcang loin i mawhchiat i i ṭhawl i mak tiang hi zumtu nih a phak hrimhrim lo ding kha a biapi. Nihin ah piahtana kan rak ngeihmi cu chungkhar kan si caah khan piahtana ngei cia kan si lo. Piahtana kha a vang um chommi a si bantukin ni khat khat cu a dih te lai ti ruahchannak he Bawipa sinah thlacam bu tein cawlcangh kha a herh ko tiah ka ruah. I ruang tampi cu a um lai i nuva nih santlaih lo tuk ruang le vaivuanh tuk ruang le din ei tuk ruang te hna i a va si ahcun thil dang phunkhat a phisinnak um ve hnga. I sihmanhsehlaw cu ruang a si lo ve punghman tein a ra komi inn ruang maw zawt ruang maw silole pakhat khat ruang ah maw ngeih lo kho lo leiba ngeih a herh caan te hna ahcun Pathian nih a phi hi a ngeih ko lai tiah ruahchannak he thlacam bu tein i mawhchiat lo tein pakhat le pakhat fak tukin sual i phuat lo tein Bawipa lei ah kan kawl a si ahcun Pathian nih a phi a ngeih ko lai ti. Si a thawng chimmi a vung fiang a tlamtling tuk. Keimah zong ka siaherh ngaimi cu kan Khrihfabu ah hin a bikin nu hei ti bantuk cun pa he kan i tuai zong ah hin hi phaisa hman ning kong hi training um seh ti hi ka saduhthah ngai ti si. Phaisa hman a wen le a thuat a lutmi le a chuakmi cuaithlai thiam le innchungkhar khar khuasak tintuknak kong hi khi training um selaw khi saduh khi ka thah ngai. Cuti ti tikah kan innchungkhar khar kha phaisa tawnghtham lei ah sikan kan ngei kan thiam ka tinak ka si loin siaherhnak le phaisa tawnghtham a rak biapit ning hi innchungkhar khar i ya khai nung khan kai chim ko lai 50% hi 50 hmanh in a ring rua lo te ka ruah 60 70 khi 80 ya khai nung 80 zakat ah 80 hmanh hi kan innchungkhar kha a nuam le nuam lo hi phaisa nih khi a control mi si rua te ka ruah. Piangthar family zong ah piangthar lo chinchin cu a dih ka cu phaisa kha si ko. Piangthar innchungkhar kha zong ah hin a lut le a chuak kha cuai kan thlai thiam i tla ciuceu tein innchungkhar kha a kal a si ahcun innchungkhar kha hi a buai ning a tlawm ngaingai. Innchungkhar kha piatana tampi kan tonnak cu phaisa a luh ning le a chuah ning ai kaih lo tikah hin piatana hi kan ton tawn a tam cem a si rua te ka ruah tikah kan Khrihfabu ca zawn siaherhnak nganpi ka hei ngeihnak ka si. I leiba ngeih kong tu ahcun family i lawh cio si lo i yuyu te nik thlakhat i hmuhmi thlakhat a hmangmi innchungkhar khar inn ka chim a si siah cun punghman te wingwe a ngeimi kan si siah cun makha kan wingwe ning te bak khan a hlohnak awng zong kha kan tuak tan thiam a si ahcun innchungkhar khar nih hin leiba sang kha a ngei kho lo i thla thlatin te a hmumi hi lawng hi ka hmuhmi si tiah a fian ko a si siah cun maka kha kan hmuhmi le a chuakmi kha cuai kan thlai thiam a si a si siah cun maka innchungkhar khar kha phaisa kong ah leiba a ngeih a si siah cun tuaktan thiam lo kha si hnga. Sinan innchungkhar khar kan i lo cio lo company a ngeimi hna innchungkhar khar kan si siah cun phaisa kha tampi na cawi lai i na company awng min lo a si siah cun leiba sang kha tampi na ngei ko hnga. Cucaah cun leiba a ngeimi hna leiba kan ngeih ning le kan ngeih lo ning kha a ruang tampi ai lo cio hnga lo i zeikhom hmanh sehlaw a phi cu zei si tiah cun zei rian dah kan ṭuan ti nih khan tampi a ngeih hnga. Cun zeikhom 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 a si ah punghman te tla ciuceu te wingwe a ngeimi kan si zongah a ngan deuh rian ngan deuh a ṭuanmi kan si zongah zei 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 a si zongah kan nupa te kha lungtling tein khua kan khan ti a si siah cun leiba kan va ngeih tik zongah hmun khat tein lungtling tein phisin kan va phisin khawh lo sile cu va phisin khawh lo ram ah khan a va kal te hnga i a hmasa bik ah kan nupa lungtling te khuakhan bu te le thlacam bu te kal hi a tlangpi in vun chim khawh awk a ṭhami in ka vun theihmi cu si. Sinain innchung khuakhan pakhat tu nih khan a sining le a sining kha teisei khan vun chim silo cun khanak khan tam deuh in vun chim awk a ṭha hnga nain zatlangpi cun ni thlato lahkhah ei hna kan si siah cun thlakhat ah ting cu zat ka hmu i ting cu zat cu ka chuahter awk a si. Cuzat ka chuahter tikah cuzat a tang lai i kan zawt te tikah cuzat tang cu tang seh timi siman king kan ngeih lo si ahcun leiba kan ngei colh ko lai. Cun company a ngeimi le lam tu cu na vun na company a hlawk a si si ahcun chikkhat te ah tampi na ngei lai na na sungh sual si ahcun chikkhat te ah khan mipil le banhler he khan um khawh kha a si ve ṭhiamṭhiam. Cucu vawleicung business a tuahmi hna nih an ton tawnmi thil a si ti kha hi hi kan member zatlangpi hi cu kha bantuk company nak nakin a lut hmuh ko ṭung i a lutnak nakin a lutmi a tlawm tam zoh loin duhnak nih tei i thil a hlomi kan si siah cun a rauh hlan ah khan leiba sang nih a kan nenh colh ko hnga ti khi leiba kong he phaisa kong he pehtlai vun chim ka duhmi a si. Tlawmpal te van bet ka duhmi cu Laimi hi kei zong hi khual ka tlawng ve tawn i Halkha peng hi kan i chuak ngaimi caan caan ah kan i chuak ngai cu tawn cu kanmah le kanmah kan i thleng ka ti cu kan i thleng tawn ka ti innchung khorkhar ah zei huaha si lo i sui tlangpi i theih le a hna i sui hi ka ṭang i sui nganpi i theih mah cun lenglang i thil man ṭha ngai i ti chunglei a rak kuat ngai hi Laimi kan tam ngai mah hi hrokhrol khuasak bak si ka ti cu ma cu caan cun kan lahkhah hmuh ning te zong in siseh kan khuasak ning te zong in siseh kan hruk ei kan kan eidin cun kan thilpuan kan umtuning te hi hi a lenglei le a chunglei te hi kanmah te nih hin tuaktan kho si lo mah hi a ṭha ngai mi hmai zah phun rumro in mi hmai va laknak i Kawl pawl i a tam salamnak i an i ti duh i mi nih a kan upat hna seh ti phun kha kan um lo kha biapi ngaingai i cucaah cun thil ṭha duh tuk te hna cun si khawh lomi duh tuk te hna hauh te hna hi khi kan rak hman tawnmi hi a rak ṭha lo ngai i cucaah cun kanmah le kan tawk tein oh kan nih kan hmuhmi cu hi zat a si sa cung te chimh bantukin hi zat tal kan khon lo si ahcun harnak kan ton tikal tin kan um te hnga hi zat tal kan khon lo ahcun zeitindah khua kan sa ti te kan um a si ahcun Pathian zong nih thluachuahnak a kan pek ko lai cun kan khuasak zong ai ning ko lai kan piahtana zong hi fak tuk phi sin hau in a um theng lai lo ti khi ka hi ruah ve tawn cu kei zong. Phaisa kong he a donghnak i general advice ka ti lai a tlangpi thu i a cianpiuh ka vun duhmi cu zeidah si tiah cun phaisa hi na hloh lo ahcun amah tein a kal lo ti kha pakhatnak a chim ka duhmi si. Na hloh lo ahcun amah te khan a zuang lo. Cun tingkhat a tlin khawh nakhnga ding caah hin thongkhat in ai thok i thongkhat te lawnglawng kha cu tlawm te nain tingkhat chung i thongkhat ai zu ahcun ting a tling ti lo. Cucaah cun khuasak kan khuasak a tlam a tlin khawh nakhnga ding caah phaisa per te tanphu a man a zoh thiammi kan si kha pakhatnak a biapi tuk ti kha chim ka duhmi si. A pahnihnak i thazaang pek a tlangpi ka duhmi cu phaisa hloh a ni hmanh hi na thaw na si si ahcun khuasaknak ah san a tlai rih ti khi chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah nihin ah thonghra ka hlohnak nakin hmaizarh i thonghra hloh kha khi khuasaknak ah a ṭha deuh rih. Ziah hmaizarh i thonghra lo nga ding atu lo ko si lo ngang rih ko hmanh thonghra lo cio cio ah hin tuzarh thonghra lo le hmaizarh thonghra lo kha ai lo hrim. Ani kha ai eng deuh ai eng deuh lengmang lo ani en hmanh nih khin khuasak khi a thleidan ti kha chim ka duhmi si. Cun a donghnak i pathumnak a chim ka duhmi cu innchungkhar kha khua kan sak khawh nakhnga ding caah hin vunngui tampi ngeihnak nakin a chuakmi ṭhing kha khuasak khawhnak i a hram deuh a si ti hi kan nu le vialte thazaang pek kan duh hna i nikhat thlakhat ah zeidah ka hmuh a tumpi a tlangpi hmuhnak nakin a hloh lei a chuak lei tu kha a chuak lei paoh kha si khawh chung tein phit selaw mah cun innchungkhar khar ahcun phaisa ai dilmi a ti hang he kum a vung tam tikah hin a tam deuh tawn ti khi chim ka duh. A palinak cu kan duhmi cawk loin kan herh bakmi kha na kal a si si ahcun kan khuasak hi ai ning ko lai. Sinain kan duhmi in kan kal a si ahcun duh cu thil ṭha na duh lai. Sang chin lengmang lai thil ṭha hruk cu a nuam tuk i thil ṭha cu kai hruk bal lo nain khual ka tlawnnak ah Pathian min in thil ṭha tete in ka cawk piak i thil ṭha hruk cu a nuam tuk. Thil ṭha hruk cu a nuam ngai. Sinain thil ṭha kan dawi a si si ahcun vawlei cung cu ahohmanh nih khan phak khawh ding ka si lo ve. Mah cun phaisa kan hloh tikah kan duhmi si loin kan herh bakmi khan kan kal a si si ahcun khuasak hi amah le tawk tein ai ning cang ko lai ti kha donghnak chim ka duh ve mi si. Leiba kan hei ngei cang i leiba kan ngeih cang hnu ah khin tah Tahchunhnak ah cheukhat cu leiba an van cawh lengmang hna. Leiba cawhtu an tam tuk tikah khan inn hmai mi rami paoh kha an ṭih hna bantuk in um i a donghnak ahcun mah le mah hri i awk duhnak ti bantuk le cun babuat piat piat ko seh tiin zudinnak zong in khi phisin a timi hna an um tikah zumtu pakhat nih in tah kha leiba ai cham khawh nakhnga asilole leiba hi zeitindah kan in khawh deuh hnga timi a lam hna suggestion um lai maw? Kannih Laimi lakah hin cun tutiang ah hin kan tlawm ngaingai ko i bantuk zong cu a um tuk in ka thei lo pakhat pahnih dah ti lo cu um cu um ko lai nain cun leiba cawktu zong nih hin khi fak tuk i va tuk velh hnawh le vei tiang ngaingai hi cu a um pah hmanh ah thlachiat kan ruat deuh. Zeicahtiah cun Khrihfa ram kan si caah i thlachiat kan ruat deuh ko tiah keimah nih cun ka hmuh. Um cu um pah len ko kan theihmi cu. I a ngaingai tiah cun kha bantuk leiba cawhtu le an um tikah kan hmurka hi dawtnak a chuah si ahcun mifim cio an si, khuaruat cio an si. Dawtnak tein ka bawi le ka nu ka pa hna mahin in kan hmuh ko hi kan si ko hi kan ngaithiam ko u, kan zaangfah ko u. Bawipa nih ni khat khat cu khua a khan te ko lai tiah nan lei kan in batmi hna hi kan philh lo dakaw cazin chung te kan chiah ko, kan leiba kan ruah ko tiah a hmaan ning tein duhnungmi aw te he kan chim a si ahcun mi zong nih hin kan zawn in kan ruah ko lai tiah khin ka ruah. Cucaah cun zumtu nih zum lotu si loin zumtu nih leiba kan ngei kho ko. Kan ngeih tikah an rak kan cawh tik zongah dawtnak aw nem tein cun mah le mah zong i mawhchiat lo tein Pathian sinah thlacam bu tein kan um ahcun a ṭha i a phi zong Bawipa nih a kan pek ko lai i cu ruangah leiba an kan cawh ruangah kan ngeih ruangah ka chim hmasat bantukin mah le mah i awknak thihsi dinnak cun chungkhar zong nu le va i ṭhennak lei kap ah zumtu nih cun kan ruah hrimhrim awk a si lo. Makha lei kha kan ruah awk a si lo. Cucaah cun a phi a um ko. Nikhat khat cu Bawipa nih a khan te ko lai tiah a kan cotu zong kha huat hlei loin cun ṭih zong ah san a tlaih hlei lo caah khan sinain kan hmai khah lonak kha cu minung kan si caah um peng bu khan fak tuk khin ruah lo khan ruah lo ka ti tikah lungretheihpi lo ti khi si lo khin hi ral lei bantuk khan ruah lo khan um hi a ṭha bik ko. Nihin tiang zong leiba tortor a ngeimi hna nihin tiang ai dawmi an um ko. Cun aa ngaithiammi an um ko. Kum tampi a rauh hnu ah ai chammi an um ko. Cucu vawlei hi a si ding a si ko ti kha zumtu hna kan nun ahcun tin a si awk si tiah ka ruah. A cawitu lei le coihmi lei khan tawi tein kap hnih ka vun chim lai. Keimah nih lei ka cawimi hna, lei ka batmi hna an um a si ahcun cu lei ka batmi hna, ka cawimi hna cu ka ngeihmi a dih tiang khan a si na pit chungmi ni caan ni caan ka va lonh deuh hmanh ah ka chan chung ahcun ka ngeihmi a dih tiang khan ka leiba kha pakhatnak ah ka ruah awk si ti kha keimah do a cawitu lei cun ka thinlung put a si hrimhrim awk a si. Tahchunhnak ah anih kha do ka cawi i ni ka tuk ni ka hei pek khawh lo hmanh ah ka va nawl ka va chimh hnga i a rem bik chung ahcun ka ngeihmi nih ka tawnghthammi thilri nih a zawh chung tiang paoh kha cu kha leiba kha cham ding hi ka kawltung pakhat bak ah kai chiah awk a si hnga. Amah balte a ni le caan tu kha cu ka hei nawl hnga i minung cu ni le caan kha cu thawng chim bantuk khan a hei ka tuaktan piak hnga i cham hrimhrim kha ka target hmasa bik a si awk si ti kha chim ka duhmi si. Do a cawitu lei in cun a pahnihnak ah do coih do a va cawitu keimah kha phaisa an rak ka cawi a si siah cun keimah ta bak a si siah cun zeizat a si zong ah hin an ka hlen a si lo an chene ka hngalhmi paoh a si ahcun voikhat ka va chimh nan ti khawh lo hnu ahcun an inn le an lo va tlaih le anmah nih dah lungtho tein an hei ka pek ti dah lo ah khan cun inn tawh va hrenh le taza va i cuai phun khan cun zeitik hmanh ah mi an ka coihmi kha khi phaisa rak cawimi khi si ning law zeitik hmanh ah phaisa cawh hi khate khan do cawh hi ka ṭhawng hrimhrim hnga lo ti kha a khel hnihnak lei ah vun chim ka duhmi a si. Ka va cawimi hna kha hlen lo bak kha kai zuam hnga. Keimah coihmi ka si siah cun an ka cham khawh ve lo hrat a si siah cun ve fak tuk khan ka ruat lo hrimhrim hnga. Zeizat zong khi va si seh law leiba cawh va ṭhawn tuk hi cu zumtu nih hin kan lungput a si awk si hnga lo ti kha awthawng vun chimmi kha ka vun chim tak duh ve mi cu si. Cun phaisa kong i chungkhar kan buai lo nak hnga ding caah thilri chungkhar nih herhmi va cawk ding le va zalh ding ah hin nu le va meeting tuah ta lengmang maw a ṭha bik maw silole nu bik nih a herh timi paoh kha hei zalh ko i phun maw ṭha deuh hnga tin dah? Oh, si ruah ning le vei cu ai lo cio lo i khi tahchunhnak ah a darkeu le a uhkang le coka thilri a tektene tiang kha cu meeting va tuah lo zongah khan a poi lo. Cun minung cu kan level kha ai lo cio lo i hiti ka vun chim tikah a cheu cu nihchuak zong khi um men hnga. Asinain zapi chungkhar phaisa tlawmte a tawng thangmi kan caah le a tam deuh a tawng thammi nan ca zongah a tlangpi khan kei chimmi kha va seh kan level kha ai lo cio lo innchungkhar khar ah hin i innchungkhar khar thilri te hna cu a si kho deuhmi caah cun tingkua tinghran va cawk zong makha tingkua tinghra kha zeihmanh khi a si lo. Asinain a tlangpi thu khan ka chim lai. A ṭhat bik ahcun nu le va hi ṭha te i ceih dih cikcek hnu ah hin thil hi cawk siseh law mah cun khuasak cu a ṭha deuh hrimhrim. Cun i sik i alnak zong kha a um lo deuh hrimhrim. Cun dawr kal hlan hrimhrim ah khan hi kan cawk lai, hi kan cawk lai ti amah maka kha a zen na ning tein thil cawk kha a biapi taktak. Kan nu he khual kan tlawn ah ka ti tawnmi cu kha hotel kan um khan kan nu zeidah cawk na duh tiah ka hal i cazin ah khan ka ṭial phanat cucu cucu tiah ṭial i makha a ṭial ning te bak khan thla van cam ta usih ka ti. Thla ka campi i leng ah kan va chuak i maka kha cazin kan ṭialmi le thla kan cam nenmi pi nih a zoh sual a si siah cun ei ka dawt. Thla kan cam rih lo kha ka ti ma ka khan khi thil tete kha kan caw kan zal tawn. Hei si kho seh law makha te ning bak khan si tik bak khan khi mirum pawl tu kha cu phaisa tampi ni ken i unlimited khan ni ken ko i an hmuhmi kip kha an va cawk ko. Makhi zong khi kei cu mirum an si zongah zumtu ṭha an si ahcun makhi policy khi ka uar hlei hnga lo. Phaisa zeizat a kengmi zong va si ning law Pathian rianṭuan ding a tam tuk ko lai caah khan hi phaisa tampi ngeimi a kengmi va si hmanh ah khin sikan ngei te i leng kan chuah lai cucu kan caw lai cucu kan caw lai te cazin thla kan cam net ning bak i bazar bak le thil va cawk tak hi kei cu a biapi bak ah ka chiahmi si. Sifak kan ca chinchin ahcun a herh ning a zual hlei ce cu si lo i ṭawng i put i vei a sen hmuh a sen a rang te hmuh a rang ai hre te ran ah khan cun dawr lam ah cun nuva cu kan i si men lai lo nain inn kan ṭin ahcun a thli te cun vei khi kan lung cu a ṭha deuh lo ko lai. Cucaah cun khati a voi a tam a si si ahcun a donghnak ah khuasak ṭhatlonak hram ai thawknak cu thil fa tete khan ai thawk. Cun mirum pawl zong hi kan phaisa kan hmang cawk lo ti hi mi tuanbia ka zoh tikah hin a um lai tiah ka ruat lo. Phaisa kan hmang cawk lo a timi hna hi kum chan a liam ahcun uthong an phaisa a dih ko eh. Hi phaisa ni nih mirum ai timi hna nih kan phaisa kan hmang cawk lo an ti sual si ahcun maka hna zong khan pal ṭhiamṭhiam. Hi an fale chan ahcun makha vialte kha a tlau kho dihmi khi si. Cucaah cun mirum deuh an si zongah kanmah zapi mi sifak ṭialo kan si zongah rikhiah bu te i a lut a chuakmi hi chan chung vialte hi an khuasak ai rem deuh ko ti hi a tlangpi in vun chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah dawr ah an va kal i nubik nubik pakhat kha dawr ah an va kal i Yikhe kha mitthi tuk. Cun a white show an hmuh i a thil suk a har le ka vun tuak i a mitthi tuk cang. A cia in pluk tiah amah amah nawl na rak lak ko kha bantuk pawl kha ta nan si hna lai maw ti nan tuah hna lai. Cu bantuk chungkhar khuasaknak cun atu hi sa cung te chim bantuk khan a zei si hmanh ah a a sawset kan herh thil suknak ah GK te ṭa kan herh ti bantuk cu kan herhmi tete kha atu a chim bantuk cun i sui i ceih hmasa bu tein kan phaisa kan ngeihmi zong tuaktan bu tein va cawk cu kha asiahcun a ba a ngah ko caah tlawmpal te kan bat lai ti tiang zong kha a herh i i cucu atu a chimmi ah khan a tling dih ko tiah ka ruah. Cucaah cun nu le va zumtu chungkhar kong kan chim caah mu zum lotu kong ka cu a ceih awk um lo ve. Zumtu chungkhar kan si ahcun zei kong paoh hi kan nupi le kan va le i ceih bu tein ceih mat awk a ṭhami paoh cu ceih bu tein emergency tuk a si lomi cu ceih bu te khan tuah kha a ṭha bik. I cucaah cun kha bantuk i mah duh paoh i cucu ka cawk khakha ka cawk ti cu idea kha mirum idea si ṭung i zeihmanh a ngei ṭung lomi kha si kaw khakha sifahnak a phorh zokzok ko lai. Cucaah cun i ceih bu te i khuakhan le lairel le thil tuah cu a ṭha bakmi si ko. Cun kan khuasaknak ah phaisa kan ngeihchunmi tlawmpal te kha karh deuh seh tinak ding caah khan mirum maw silole caw hruaimi hna maw hei hmanter ti bantuk a karh in hmanter kha zumtu caah a sual maw? A fawinak in phaisa karh mi va coih kan ti lai cu ti. Hihi ka chim caan zong um rua te ka ruah i Biakam Hlun na zoh si ahcun phaisa tu na la lai lo ti kha fiang tein a um. I mah kha Bible cacang kha minung tampi nih an i lak i phaisa karh hi a ṭha lo tiah biatak tein an aupi. I asinain mah kha contact kha ṭha tein na zoh a si si ahcun hlanlio i phaisa na cawi ning hi misifak nih mirum an va cawi hna khi si. Misifak nih kan mirum an va cawi hna i an cham khawh hna lo tikah a tu a zi ne kan vun fawh nih an caw an an saṭil an loram tiang kha lakpiak a si. A donghnak ah an fanu le an fapa anmah tiang kha sal tiang i tlaih kha an tuanbia le an nunphung a rak si caah Baibal ca nih fakpi in kha phaisa na coih hna tikah a tu a karh na la hna lai lo tiah a rak khamnak hna a ruang a si. Sinain nihin ni atu in a vun halmi kha Zeitisicun misifak nih mirum phaisa kan va cawi hna khi si loin misifak nih phaisa tlawmpal te kan ngei i makha phaisa tlawmpal te khan sipuai tu awk ṭha lo kuang chung chia le a tlau lai ma cun amah ning khan a zor lai. Kan misifak mi tu nih khan mirum kha zei kan ti hnga, a business tuahnak ah khan Mirang holh ka hman cun investment kan va tuah ve khi si. Khi share kan va ṭheh khi si. Mah cun share kan va ṭheh i mirum pa nih anih cu thluak idea rian tampi ṭuan khomi si caah mah kha a rianṭuannak i a hmuhmi chung i thlakhat ah cizat hnung in kan pek lai a timi a karh a lakmi kha zeitik hmanh ah a sual hrimhrim lo ti kha Laimi nih kan thei a biapi ngai. I mah kha a sual na ti si ahcun ban zong ah na phaisa na chiah awk a si lo ti kha thazaang pek kan duh. Hihi kan inn hmai i hika CB ban hi na phaisa na chiah siah cun a tu tlawmpal te um lai. Mah CB ban hi ho ban dah si ti cun private ban a si. Mah ban hnulei ah hin tathe phaisa tampi a kengmi minung zeimawzat an i tuai i makhan na phaisa na va chiahmi kha lak i makhan sipuai an tuah. Na phaisa lila khan sipuai an tuah i maka khan a tu te kha a karh te kha an in cheuhmi a si caah hi ka phaisa te hi cu cun ka va chiah lai i a tu te tlawmpal te ka phaisa man te kha tlawmpal te na ka pek lai te mirum pawl nih an in hman piak duh i a karh te zeimawzat na hmuh si ahcun na ca hlawknak nganpi a si ti kha chim ka duhmi si. Amah belte Laitlang an chim tawnmi cu phaisa kan i hlanh tikah business tuah theng ṭung lo i phaisa le phaisa kha na phaisa ka lak le na phaisa ka lak le na phaisa le na phaisa khan atu ka nawn nawk lai kum nga kum ruk chung an nawn dak i makha lohtlau hei ti bantuk tu kha cu a cawitu caah khan thil ṭhalo ngai ka si. Ho sin ah dah ka chiah lai, hi hna hi tah zeidah an tuah timi kha ṭha tein na zoh i na tuaktan a si ahcun phaisa tlawmpal te na ngeihmi mirum pa nih maw company pakhat khat ah maw share na ṭheh khi a si caah pakhat hmanh a sualnak um lo ti hi Bible ning in vun in leh kan duhmi hna a si. Tampi kan i lawm. Cun nuva chungkhar i nuva kan i sik kan buai tikah khan zeitindah cinfel ṭhat bik hnga? In vet i vet lo lo ma kan phichin nga ti sing te Boxing ma kan thong lo. Boxing ma kan thong lo lo nga ti rong kan si. Khrihfa chungkhar hi kan si lai lo ti hi amah khan cu si bak lo. Asinain zumtu cu Pathian mi le fa hna hi ṭha te ruah setmat ahcun i sik tiang ngaingai hi kan um awk a si lo. Piahtana zei kong hmanh ah hin nu le va hi kan i sik awk a si lo. I kan i sik hi cu khuachia luh pah bia si, khuachia rianṭuannak si. I kan i sik tikah hin pakhat a thin a hung ve cang ti kan theih ahcun thlarau fimnak ngeih cu a hau i kan van kan thin a van hun sual i a thin a hung ve cang ti kan theih si ahcun thlarau lei i a pa upa deuh nih a va ma upa deuh a nupi ma upa deuh cu thei ve hlah, pakhat khat cu thlarau lei ah a puitling deuh um hau i maka nih khan a daihtak hrimhrim awk a si. Kan i daihtak ahcun i sik awk kha ṭha ti lo i e ka van chim duhmi cu tawite cun zumtu chungkhar hi kan i sik len awk si lo, zei kong hmanh ah kan i sik awk si lo. Zeicahtiah cun a phi a ngeitu Bawipa kan ngei. Kan piahtana a phi a ngeitu Bawipa kan ngeih caah zeihmanh hi kanmah nih a dih doknak kan phisin kho lo i phisin piaktu Bawipa kan ngeih caah kan piahtana hi Bawipa sin kan chiah awk si. I zeimaw caan ah ti awk ṭhalo kan palh tuk ruang i kan van i mawhchiat zongah kan hei mawhchiat i a hmaan ko si ahcun ah na ka mawhchiat mi hi hmaan, hmailei ah ka tuah ti lai lo tiah pakhat nih kan ti si ahcun mawhchiat chih lengmang kha kan hman awk a si lo. Cun pakhat khat a palh sual tikah a ka palh ko tiah an van ti hnu ah khan na palh ko eh ti zong kha ti chih peng ding kha a si lo i cucu zumtu nun ahcun chungkhar ahcun a ka ti khan kan um i awk cu si ko kan kan piahtana kha kan hmuh piak thiam ahcun sik awk hi a um lem lo ti khan kei cu ka ruah tawn. Cucaah cun zumtu ai si lengmang mi hi cu upat an i cuh, thiam an i cuh, ṭhat an i cuh, din an i cuh ca khan a si i sual kan i cuh ko hi aw si tak kan ti cio a si ahcun sik awk hi a um awk a si lo ti kha ka hei ruah biak hi si. A luancia kum zei mazat deuh ka ti lai cu ka fale an rak ngakchiat deuh lio vak ah hin an sayamah nu nih nu le pa ai si bal lomi kei ka nu le ka pa nih si bal lo timi kut thler uh ti ka si. Ka fale nih khan sianginn ahcun an kut an rak hler i an sayamah nu nih a ṭin pah ah khan an vun kan chimh bal. I ka fale nih cun ai si bal lomi an kan ruah i sinain kan nupa in rian kong ah maw zei kong ah maw zei kan ti lai mah cun na timi cu ti bia kan i al deuh caan tete zong kha a um ko. Asinain U Thawng nih kher vun kheumi cu kan i sik a timi kha chim duhmi si lai ka ti. Kan i sik a ti duhmi cu ai tuk te bak i hi ti i sawh kha kan i sik a timi kha U Thawng nih chim duhmi si lai te ka ruah i pakhat nih pakhat hei mawhchiat deuh te kha cu innchungkhar khar Khrihfabu innchungkhar khar zumtu innchungkhar khar hin a um awk a um caan um lengmang ve ko hnga ti kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. I amah belte U Thawng a ti bantukin U Thawng ti bantukin pakhat nih a lung a nuamh deuh lo i a ngaihchiat i pakhat an vun kan mawhchiat siah cun i daihtak a si siah cun kan i si timi kha a chuak kho hnga lo. Cucaah pakhat a ngaih a chiat, pakhat a lung a ṭhat lo sin pakhat nih khan fak piin thazaang pek thiam hi innchungkhar kha piahtana phisinnak cem a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun nu le va kan i ton tikah hin ai lo lomi kan i tong. Hi phungchim zong ah ka chim tawn lengmang mi cu ai lo lomi kan i tong. Ai lo lomi kan i tong i a sullam cu thintawi le thinsau. Ma cun aw thin thintawi le thinsau ka hei ti khan va za ko seh law. Cun upa deuh le ngakchia deuh, khuaruat kho deuh le khuaruat kho deuh lo ti khan kan i tong cun a tlangpi cun pa hi khuaruat kho deuhmi kan si awk cu si. Kan min hmanh ah pa si bantukin cucaah kha innchungkhar khar i upa deuh le khuaruat kho deuhmi nih khan thil cu fakpi in a tuaktan piak deuh a si siah cun innchungkhar khar hi zei bantuk piatana um zong ah hin a phisin zia a in tuar zia kan thiam siah cun amah le caan te hin a hung ṭha peng tawn ko ti kha tawinak in vun chim ka duhmi si. Nuleva ah khan tunai ka pa chim bantukin thlarau lei i upa deuh le no deuh cu um si. Tahchunhnak ah pa bik kha thlarau lei ah upa deuh hei si hnga i tlawmpal a vun khukhak tikah khan pa bik nih e kei thlarau lei upa deuh ka si pa zong ka si tiah hei daih piak selaw a daih ah khan ka pei na si cu chim awk hmanh na hngal lo ka tiah thlarau lei no deuh mi nih cun hei sawh chih chih selaw khakha nek chinchin dah ka cang hnga lo maw? Aw, zumtu chungkhar ahcun thlarau fimnak a ngeimi kan si. Kha bantuk caan a chuah tikah pa nih a daih si ahcun nu nih khan aw zei ruang dah a ka daih piak ko ti hi a ruah hrimhrim awk si. I ka tei ti phun i ai lak ahcun kha nu kha a zakhat a tling deuh lomi maw silole thlarau lei ah khi a si lo tuk rihmi maw a si lai. Cucaah cun kan van i cik hnik bia kan van i el tik i a dai an daih a si ahcun a ka tei bak ti hi zumtu nih cun ruah zungzal ding si. A daimi paoh hi mi teitu a sungkhan deuhmi paoh hi teitu an si ti hi zumtu mitin kan hmuh zungzal hau. Cu nu cheukhat nih cun kan holh ti lo paoh le holh awk holh zong ah san a tlai lo vawlei zong ah ma cu zei san tlai ti a tangmi cu kuttum hei ti lawng kha a tang cangmi khan kan dai cu kuttum hei thong i hei bek ding lawng khi a tang cang ah khin dakaw caan caan cu daih si cu ma cu kan daih tikah ka tei hei ti phun a ruatmi kha cu hawi bang deuh lomi cu nunning a hmaan deuh lomi khuaruah a tling deuh lomi an si tawn ko ti kha hei chim ka duh ve mi si. Nu le va hi hmailei zei kan ton lai cu kan chim kho hrimhrim lo nain innchungkhar khar ka zoh tik hna ah hin khi a luancia a um ti lomi innchungkhar khar ka mitthlam a cuangmi tampi an um. Cun atu ka hei hmuhmi hna tarnu tarpa ka hei zoh tik hna hin zeitindah innchungkhar khar kong ah hin thil biathli thil umtuning ka hmuhmi pakhat a um tiah cun tahchunhnak ah na no lio i nan nu i an nek a si siah cun tahchunhnak ah na ngaihthiam lengmang i zei an rel lo an rel lo an rel lo siah cun nan nu kha hi a upat lei ah khan nangmah zohkhenh hau bak ah ai cang te ko lai ma ka kha i ma ka kha ralrin peknak zong ah nu le vialte zong thazaang pek kan duhmi hna cu Nan pa na nek tuk i an daihtak i na nek na nek na nek lengmang ahcun zoh te hmanh na upat lei ah khan nan pa lo bak khan kha khuasa kho lo bak khan na um caan a um hrim lai ti kha vun chim ka duhmi si. Cun kan pasal le zong nih a nu thamtham cu na ti na nek tuk a si siah cun na tar tikah khan hi na tuhmi kha na zuan hrimhrim lai ti kha chim ka duh. Cun vun chim ka duh rihmi cu mi innchungkhar tampi ka zoh i a vei ka hmuhmi cu zei dah si tiah cun an pa nih an nu a dawt huaha lo a si siah cun makha pa i a fapa nih nupi a ṭhit tikah khan a pa nih a nupi a dawt lonak kha a fapa nupi cung bak khan direct bak khan a zun colh ti hi innchung khorkhar tampi ka zoh nain uthong ka hmuhmi si ta aw a mak tuk ma cha cun hika nu bik na si siah cun fanu na ngeih siah cun ka fanu hi va ṭha tong bak so an pa nih rundaw te bak seh ti na duh ahcun atu i na vapa kha ṭha tein daw law na fanu zong kha va ngeih tikah an pa nih a dawt ve ko lai. Cu bantuk cun pa zong hi ka fapa hi a nupi nih run daw te seh ti na duh cun atu i na nupi kha daw cikcek law ve a nupi nih khan na fapa kha run dawt ve te ko lai. Nan pa na nek tuk a si cun na fanu caah cun vanchiat bak si. An pa nih a ha zong khiah dih sual te ko hnga. Then thil hi mi innchung khorkhar ka zoh tikah han ma cu hi kei hi hiti ka ṭhutnak hin mi tuanbia le ka hmaika ummi tete hi tungtat i Bible ca he ti zoh ton hi ka hmang ngai i ma cu ka zoh tikah innchung khorkhar an pa rak sual tukmi an nu rak nek tukmi cu a fapa chan ah khan an nu nih khan an pa kha khan a run nek ṭhan mi. Cucaah cun zeikhom hmanh sehlaw nu le va kan si cang hnu ahcun zumtu kan si bantukin i khunchuk veve i dawt bak veve hi a sunglawi bik cemmi fale ca zongah thluachuah a si ti kha van chim ka duhmi a si. Tampi kai lawm. Chungkhar i buainak pakhat a si ve tawnmi vale zu ding. Vale zu ding ngeih tikah hin nupi le nih zeitindah hi vale zu ding ngeihmi hi cinfel ah a ṭhat bik hnga? Thla lawng campiak in maw a zat ko silole hiti lam dangdang hna um kho maw? Hi kong hi a har taktak tam tuk tuihcung hmuhtonmi kan ngei i keimah pumpak zong zu ding hi ka ngaihthiam har ngai cu. Nu ka siter tikah hin va zu ding hi hruh ka ngaihthiam, cun sifah ka ngaihthiam, muichiat hi ka ngaihthiam. Cui fim ko bui zu vai din vai din i chungkhar a buaipi pengmi hi a ka ngaihthiam kho bak lo cu e. Zudin i buai lo te um ta. Ah, buai lo te um tu ah khan cun ngaihthiamnak cu tlawmpal te cu a co ve hnga. Asinain sifah vialte va phorh, chungkhar mah chinchap i sifah cu le zeihmanh chuahpi lo zu lawng din a a lam ka tuak lengmang tikah hin nu kha bantuk va a ngeimi kha cu ka zaang an fak kho taktak i cun ka upat fawn hna i an um an umpi peng hna chah khan mu ka upat hna ma cu va dang cu ma va ngeih kho hringhran lo ti zong kha caan caan cun ka ruah caan khi um pah i a phisinnak ding kawlnak ding ah hin ka thei bak lo. A ṭha bik cem cu Pathian bia si. Kan tuah khawh bik cemmi cu crusade kan auh piak lai, cun thla kan cam lai, cun kanmah zong Pathian lei ah ṭha tein kan i pumpe lai. Va piantharter, zuri piantharter duh ṭung i nu Pathian lei i pek ve lo cu makha a co tawk te cu a si pah ve cu ei khat lei ka va mu. Maza cun ka va hi tin a um cang ti kan theih sia cun nu hi Pathian lei i pek bak. Cu hnu ah cun thla zong cam ve, cun innchungkhar khar crusade zong tuah i Bawipa bia in dah kan phisin ti lo ahcun a phisin awk a um lo ve. Ca cun zuri camp ah va chiah, cun zuri zohkhenhnak sizung ah va chiah vial dah ti lo tuah khawhmi ka hngal lo kei cu. A tuah awk zong ka hmai chuak sehla chimh i a ngeih lo ahcun zoh i thlacam piak lawng kha a donghnak ka ti khawhmi a si a si hnga ti ka ruah. E sa cung te nih a phi a va ngei hnga ve dik maw? Pakhatnak ah chim ka duhmi cu zumtu nungak pakhat nih zu ding dingmi a vatmi kha pakhatnak ah ai palhmi si ti kha chim ka duhmi si. I na ka hal laimi cu zeitindah zu ding ding le zu ding ding lo cu ka hngalh lai. A ka ṭhit lio ah zu a ding lo tiah na ti men lai nain hmasa bik i zoh hnga dingmi cu piangthar pakhat nih cun piangthar bak kha vat ding si. Piangthar cu zu a din sual hmanh sehleh a chan chung a ding lai lo. I caan tawi deuh tal kha va tlu le a tho ṭhan hrim lai. A thawh ṭhan lo hmanh ah tuante ah Bawipa nih a nunnak a lak ko lai. Cucaah cun kan innchungkhar i va le zuding kan ngeihnak hi a pakhatnak cu pianthar le pianthar lo check loin le piantharnak kha biapi chia loin kan rak vat hna caah zuding innchung kan ngeih tawnnak a ruang pakhatnak si ti kha chim ka duhmi si. Nain atu cu piangthar ca le piangthar lo ca si loin a zapi phot khan a si caah kan pasal le zu an din sia cun hmasa bik ah U Thawng chim bantukin kan nun khan zu a din ko zong bak ah khan kan va si cang hnu ahcun zu ding zu a din ko zong ah khan teidor tein dawtnak tein zohchunh awk tlak te a umnak khan an pa kha Khrih lei ah khan a hruai ding ka si. Cucu Peter chungah ṭha tein kan hmuh i zumlotu pasal na ngeih sual si ahcun biaka khat hmanh hmang loin Khrih dawtnak a theih khawh nakhnga ding caah teidor tein um tiah ti bantukin zuding va na ngeih zongah na zuding va simi tangah nai teidor lai a khuaruah a har tiang Jesuh dawtnak na nun i a nupi cung i a hmuh hlan tiang kha a muya le a nun khan a langhter kha a ṭuanvo si ko. Cu si lo i a ṭin lai hna kan rak bawh ve i hmaikheuh pungsan hmunphiah he rak bawh pungsan kan um si ahcun vanchiat ahcun kan ha zong kan thlau sual ko hnga. Cucaah cun na va cang hnu hnu ahcun lungsau tein thla kha campiak mitthli kha thlak piak peng i a bia siaherhnak kha thla kan campiak peng ahcun nikhat khat cu ai thleng ve te ko lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Cun a donghnak ah zuding va a ngeimi na si sual a si siah cun nan pa kha ṭha tein zohkhenh ko, bultawl ko, bultawl ko law na nun chung i a pianthar lo hmanh ah fanu le fapa cungah dawm khi khi zuding va lungsau tein a zohkhenhmi cu thluachuah khi a vung um ve hoi cu ma khi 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 phundang te khin a um. An nu Pathian minung bak a si an pa zuding ṭha tuk a zoh a si siah cun an fale hna khi dawkaw fa ṭha tuk hna khi an rak ngeih thul cu mate khin thil khi um i a khel he tampi cu cah cun nan i um cang hnu hnu ah cun a tang te dor i thla campiak peng kha a si awk si kha hnu ah khan Pathian nih a ṭha bik in lam an hruai lai i nan pa ai thlen colh lo hmanh ah na fanu na fapa cung tal ah cun thluachuah cu va le zu ding lungsau te ruak na fim khawh bak si cun vei na fanu le na fapa kha cu mi ropui bak ah an cang ve ko lai tikhin thil hi tampi um ti kha tawite thazaang pek pah zong lungdongh lo ding kha thazaang pek kan duh chihmi si fawn. Pa bik nih thlarau lei zongah siseh, taksa lei zongah siseh, chungkhar a hruai khawh lo tik i Khrihfa sorry chungkhar ah thla zong campi bal hna lo, zeizong tuahpi bal hna lo. Cun nupi le fale cawmnak ding ca zongah rian ṭuan in tikhin ummi si lo tu kan chim bantukin zu din lawnglawng um ciami a hlohtu lawng si tikah khan piangthar lomi zum lotu cu ṭhen zong kha Baibal nih a onh ko caah khan va ṭhen na law khi phisin ah ṭhami lam si hnga maw? Nu le va kan i um hi Pathian samhrichih, Pathian khaukhih, Pathian funhtonh tiah a ruatmi kan si. Zuri i thih tiang zu dingmi va ngeih hi cu Pathian nih zeiti lam in dik thluachuah a pek maw si maw zeidik pakhat khat a zunter maw si sa cung te chim bantukin zun cu vang um ko i a tuanbia nih maw a cawk maw zei nih dik a va lakmi pakhat khat kha a si lai. Sihmanhsehlaw zu a ding cang i te le fa kan karlak i a um cang hnu i kan i ṭhen ko lai ti ruah hi cu beidongh taktak i a donghnak khuaruah cu va si hnga i Baibal caan ah cun a ti fam ko zum lotu a simi cu na kaltak ko lai tiah a ti amah a hna tlak ah cun na kaltak lai tiah a ti taktak ko Sihmanhsehlaw a ṭha bik a si lo. Mah khakha a ṭha bik a si lo. A ṭha bik cu a thih tiang tein a zohkhenh kha a ṭha bik. Khakha atu i a chim bantukin amah chan ahcun thluachuahnak um lo zongah a te a fa ah thluachuah a um. Tuanbia ṭha a ṭial. Cun Bawipa hmai ah a nun ai dawh. Cucaah cun a thih tiang te zuri i a thih tiang te a zohkhenh kha a ṭha i a zohkhenh khawh lo hrat i a mak a si ahcun cucu minung phung ah a si tiah hei ruah tiang kha cu ruah khawh a si hnga ti khi kei ka hei hmuh ning cu si. Si a taktak kha si kaw zaang tuk i chim zong kha zaang kin kan chim ding lomi pakhat a si. Zudin cu a mak ko. I mifim zudin zong a um rih. Mihrut zudin zong a um. Zudin zong hi a phun a sin khi ai lo cio le tiah ka ruat lo. Nihin i kan mit nih kan hei hmuhmi hna khuasa khomi mirum zudin hei ti ko selaw Bible ahcun mirum zudin ti zong cu um lo nain mirum cathiammi hna cu zu an din tikah tahchunhnak ah ri theng huaha lo rawl ei ka thaw zong khin an va din lai i an va ṭin tikah ningcang tein an um rian an va tlolh lo tikah khi khi cu zum lo tu an si ko bu zong ah khin hi nupi le ca khan a va ning deuh suaumau lai a kan nih a lai lei pacang zudin hei nak si vok tluk khi dawh kan si cu vok khi ke zong hei i ṭawl lo cun hmai zong hei i phiah lo kam zong hei i fawh huaha lo cu pah ah bia le holh vialte bia khi biazum har vialte bia chiakha vialte cu i kut le ke zong hei ngeih rih lo cu i kut hei zo pah i cumh le den le hmunphiah le fung le thing hei thlir pah khan cun kha bantuk nupi si ding ah khan cun khi kan ti sawsawh i a si. Khi zei thamtham ko dah vei a rak har hrimhrim ko lai. Cu ke zong i ṭawl lo nupi le nih ihnak thiang te ser i cet lak hna an vung kal i an luak he an hung kai kut ke ṭawl zong ngat lo ihnak hna vung ih ahcun zei cucu khi kan hei chim kan hei chim sawsawh vei ka chim le ka mitthlam ka cuanter hin ka hram taktak na i kan fanu le zong nih an va ton an va ton te khawh hnga ding mi boruak zong khi sa ko hnga se nain khi keimah zong hi zu bel te cu ka rak ding bal ve. Zu hi atu tiang an piang thar lo hin rak um ning law zu zong hi rak ding ko ning law kei cu ningcang deuh tein ke zong i ṭawl bu tein thianghlim deuh tein cun phunzai lo deuh tein cun khi zu ding hmanh rak si ning law khi rak din awk khi rak si. Atu cu kan i Laimi zudin le bang hi cu khi zudin timi biafang hmanh nih khin a vun zo lo i teihkha a ngeimi sikan a ngeimi nu i vun umpi awk a ṭha lomi Laimi pa kan tam taktak hi kan hei ti sawsawh cio i si. Khi a rak fawi bak lomi khi si. Cun kan thinlung put zong hi khi minung thinlung khi dawh an ken ti lo cu. Kha bantuk hna hi um peng ding kha cu khi zei kan ti lai a har ko lai. Lungsau tein umpi khawh hna si ahcun a sunglawi tuk. Asinain atu na vun ti bantukin Paul zong nih Korin khua timi na vun lak bantuk khan zumlotu pasal le nan um i a celh bak lo a duh a si si ahcun a dang tein um awk si ko te amah belte mah khan a vun kham ṭhanmi cu va dang tu kha ngei ve ti awk kha a si hnga lo timi nih cun a vun hren bal i mah cucu thil cu a vung um i a har ko. Thazaang vun pek kan duhmi hna cu nupi na ṭhit bak a si si ahcun nupi le fale dawtnak cu hi thil ṭha puan ṭha eidin thaw kan dawt khawh hna lo hmanh ah zudin lonak tal i dawt hi cu a biapi ko ti kha chim ka duhmi si. Cu pa lei silo nu lei in ka vun chim lai i cheukhat nu le cu pumh zong huam sasai lomi, fial chom hau lengmangmi, sawm chom hau lengmangmi, cun thlacam zong voikhat tal hi Pathian he i chawn bia tuah lang tiah mah lungtho tein cam um lo i I pa bik nih cam hna usih ti lawng i cam, rawh i lai lawng i cam phun i thla zong cam hom sai lomi Sinatein khaini le sadah tu cu sawm hau lo te le forh hau lo tein a tong pengmi bantuk nupi khi tah zeiti tuah dah thaphu ai ruangmi si bik lai si khawh bik hnga? A ṭha bik cu tuah lo kha si ko e. A zeiti va tuah lo i va ti awk ah khan a har ngai i sihmanhsehlaw Pathian biatak i fakpi cawmken cawnpiak kha rian ngan bik cu si. I Pathian biatak tam deuh an theih i i Pathian lei i an i pek deuh ahcun kha bantuk khi a tlau deuh ko i ma khi a tuahmi hna khi anmah zong khi an ning rak ngai ko cu. Mi hmai khi an khap bak lo, thuh thuh nawh nawh te khin dakaw an ti ve ko cu. Ma khi an duh hrimhrim lo nain kan ralpa khuachia hlennak ṭheo cu si lai i khuachia cu hrawh duh, fir duh, thah duh ah rami si. Duhsa te khan kan nunnak kha thluachuah hmu lo ding le nun dawh lo ding khan a kan tuah tawn i tuah tawn ca khan a rian cu si. Cucaah cun Pathian bia fakpi theihter ahcun san a tlai men ko hnga, kan phuphu zong cu ai rual deuh men ko hnga. Asinain khati va ti lengmang zongah a si kho lomi zong cu um kho i fakpi in nun i chimh i i sik hnawh, i tuk hnawh, i velh hnawh tiangtiang kha cu si awk cu a si hnga lo. Pathian bia te le thlacam bu tein, dawt bu tein, ka dawt mi hi cu a si kho lo dawkaw, a ṭha lo, nangmah ca zong a ṭha lo, dam lonak a si ti phun te khan dawt bu tein cawnpiak ahcun a ṭha ko hnga tiah na beiseinak tampi a um. Atu na kan halmi a hlan deuh kha pasal zu ding kong si. Atu cun nupi kong na kan hal ṭhan i thil har khi take issue practical pawl an si. Kan bia a ngaimi zong nih khan rak ngaih cak zong um kho men. Cun minun kan va dah dih lomi chung zong in kan chimmi zong um kho men i zeikhom hmanh selaw tampi kan rak i theithiam hna lai. Nu nupi le uk khawh le hruai khawh hi khuate pakhat uk khawh le hruai khawh hai khat ti kha hi philh lo ding bak mi si. Na nupi na hruai khawh bak siah cun khua pakhat uk kho bak mi na si. Cun na nupi na thlen i na hruai khawh bak siah cun Khrihfabu pakhat uk khawh le hruai khawh he kan ai khat fawn. Nupi pakhat thlen le hruai timi hi a rak fawi hrim hrim lomi a sinak cu Baibal nih khan a tahchunh i pastor a ṭuan dingmi cu a nupi ṭha tein uk kho lai a timi khi a nupi pakhat uk le Khrihfabu pakhat uk kha dawh ai tluh ca cuai tlaimi si cu. Cun kan nupi le kan vun uk khawh hna, kan hruai khawh hna cun pastor ṭuan ding bak ah khi Pathian nih laksawng a ka pek ti kha i hngalh ding khi a si hnga. Cu tluk cun nupi le Pathian a thei lomi, cun Pathian a theimi si zongah design style thlen a haumi si zongah thlen a fawi lo ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi si. Cun nu hi thil pakhat khat nih a suai cang hna hnu ahcun phiatter ṭhan ding hi pa nakin a har deuh hlah maw ti hi keimah nih khi mi nun ka zohnak nakin ka hmuh ning a si. Nu zuding, nu sahdah hmawm ti bantuk thil a suaimi pawl ai thlen khomi vale nih thlen khawh ti hi cu hi a bengbai ngaingai si. Nu hi addicted an si cang hnu, pakhat khat nih a suai cang hnu hna ahcun hi an i sum a har ngaingai ti hi nu i an tabau ah tawite pahnihnak ah von chim ka duhmi si. Cucaah kan nupi lei nih sadan hmawm thlacamnak an duh lo, thlarau lei hi kar an hlan duh bak lo a si siah cun vale nih lu kan si bantukin duhsah tein a caan tampi lak i cawnpiak kha hau, a caan rim kha saupi lak hau, a kum a khen bak khan lak hau mi si. Cun zeidah ṭha bik ti cun nupi le thlennak le va le thlennak ah cun cawnpiaknak zong hi nupi le nih hin va le cawnpiaknak zong zei an rel ti lo cu. Khi i um cang hnu ah cun khi va khi va le bia zong kha zei theng ah khin sawng senh si lo, nupi le bia zong khi sawng senh si lo i sinain sawng an rak senhmi cu nun tu kha rak si. Nun khan sau deuh te kan piah hna si ahcun nupi le hi an i thlen caan a um ve ko lai ti hi tawinak tein vun chim ka duhmi si. kai tampi cawnpiaknak cha cun kanmah nun tu khan zohchunh awk tlak kan kal si ahcun zeimawzat cu an i thleng hrimhrim ko lai Bawipa vel thawng in ti kha chim ka duhmi si. Nu le pa Pathian hngal lomi zuding sa-eimi ngeih tikah hin fale nih tah ṭuanvo zeitluk in dah kan ngeih ve tuah khawhmi um ve hnga maw? Si, atu i sacung te chim bantuk khan nu le va i cawnpiak timi hi thil har ngai si. Asinain nu le pa cio zong nih hin kan celh lo ngaimi cu fale cawnpiak hi si. Fale ngaite i nun van chimh hi kan mit hi a kau deuh bak ko. I cucaah cun fale puitlingmi, a fimmi, cun piangtharmi an um tikah pale hi fak piin cawnpiak khawh a si. A fawi khi a ṭha bik, a lam a nuam bik, cun a fawi zong a fawi bik. Kan fale nih ka pa hiti hin maw na kan nunpi ko lai? Hihi maw na kan zohkhenhnak cu si ko tiah mitthli te he khukbil bu tein pa thladem tang i pa khatang te hmai zoh bu te i fanu fapa nih an chim ahcun nu le pa pa zuding le vei pawl hi nu zong kha bantuk a hmangmi pawl kha fanu fapa nih dengteo tein dawt bu tein zai pah si loin khukbil nawn tein a khuk i tlaih bu tein ka pa hihi maw na kan nunpi mi si ko lai hiti te hin maw caan kan hman ko lai ziah mi kan hngar ṭung hihi maw ka pa ka nu na si ko tiah an ti taktak ah hin cun tam tuk khi nupi le va i cawnpiaknak nak khan san a tlai deuh men lai tiah keimah nih cun ka hmuh. Keimah zong hi ka fale bia nih ka fale nih ka pa cu an ti ahcun fakpi khua a ka ruahter. Khanih khan fakpi aw ka fale hna pei ka tlak ti lo hi ti kai ruah ahcun tampi ka nun ah hin rian a ṭuan. Meti an si cio lai tein kei zong ka ruah ve. I cucu fale santlaihnak hi a si ko tiah kei cu ka ruah. Tampi kai lawm. Chungkhar i nu le va silole kan fale lak i pakhat khat i Khrihfabu member dang an va simi khi chungkhar buainak chuahpitu si kho maw silole a puai lo kan ti ko lai dah nu le va an nu bik Baptist hei ti hei si pa bik AG hei si ti bantukin um khi a ṭha ko nan ti maw silole a poi ko nan ti dah? Keimah ka hmuh ning ahcun fale siloin nu le va kong ka chim si ahcun vale cu a lu kan si bantukin nupi le nih hin vale umnak kha an zulh ah ṭha bik ti kha atu tiang hi keimah nih ka hmuh ning cu si. Hi amah belte mah an umnak ding Khrihfabu kha a si bak lo rumro mi hna an si ah khan cun vale si thawng ah va zulh awk khi a ṭha lo nain khi mating maying a simi Bible a dirpi ve ko mi bu hna an si siah cun zei bu zei bu an si zongah an nupi le nih khan an vale umnak bu kha an zulh hna awk si ti hi a tlangpi thu in khoika ka kalnak kip ah Bible ka hmuh ning ka chim tawn mi si. Cun kan fale zong cu a si khawh chungah cun nu le pa nih fale kha cawnpiak awk a si bantukin kan umnak Khrihfabu kha biatak a ṭanhmi le Baibal a tlaimi bu an si siah cun kan fale zong nih khan kan nu le kan pa umnak phu kha an kan zulh hrimhrim awk a si ti hi keimah nih ka hmuh ning cu a si. Atu i sa cung te chimmi kha kei zong ka ruahmi a si. Mah belte bu ṭhen kan ti hme tu lio ah kan i khat cio ko tiah kan ruah tawnmi hi a rak si hrimhrim lo. I a rak si hrimhrim lo i Pathian bia a um ve lonak Khrihfabu hi a um ko. Cu Khrihfabu i nu le pa ka si caah cu Khrihfabu ka um zongah na ka zulh awk a si ti cu a si hrim a ke a si kho ti lomi si. Pathian biatak a theimi le a thei lomi cu umṭi a har ngaingaimi si caah khan kha bantuk zawn kong ah khan cun a chim bantuk khan kaa dang i an va um zongah ṭha ko i a si awk si ko tiah keimah zong nih ka kei zong ka hmuh ve. I asinain piangthar ciocio si ko bu i thil pakhat khat ruangah tahchunhnak ah thil hmete music a ṭhat le ṭhat deuh lo hei ti luklak le nan pastor a sa le ṭal lo hei ti luklak le phungchim thiam deuh thiam deuh lo hei ti ṭua ṭa hrawng hrang i lam a pom e pom deuh lo ti sawsawh hrawng hrang i Khrihfabu i ṭhial kha a phu lo tiah ka ruah. A dangdang um kha phu lo. Piangthar bu ciocio si ahcun chungkhar nuam te um i kalnak tlunnak i khat rep mak te um. Piangthar lo i va um cio si ahcun cun ma cucu a vai khah cio kha a ṭha i a tlangpi cu pakhatnak ah bu khat cio um hi a ṭha. Chungkhar pakhat i bu khat um hi a ṭha bak. Sihmanhsehlaw biatak le biatak lo tu ahcun ai dang i Pathian biatak theihnak ah um ding a si khakha chungkhar thluachuah phortu zong a si te lai hmailei ahcun khakha san a tlai. Piangthar veve bu si ahcun cucu hmunkhat ah um ve hrimhrim ding kha a biapi bakmi si ti kha kei zong thapek ka duh ngaimi si. Na chim duhmi cu zapi te mui lak i umnak cha cun pakhat te ceu lak i rak um zong cu ṭha ti khi pathawng a chim duhmi cu si si ṭha tuk. Donghnak bik ah ai pehtlai theng lomi sinatein online tu kan rak halmi si. Pastor pakhat nih meithal vai put i sa va kah hna hi a ṭha ko maw? US ah cun a pawng ngai i zeitindah kan tuah hnga tiah US lei in si dawh a si. Pastor hi sakah hi le meithal tlaih hi keimah hi sakap mi ka si. Meithal tlai i a ngol bak mi ka si. Pastor sakap nih phungchim awk ṭha tein ngei lai lo. Khrihfabu ṭha tein an kilveng kho lai lo. An thinlung hi khalei ah khan tam tuk a kal lai ti kha a fiang i zeicah keimah zong a tuah balmi ka si caah khan a si. Cucaah cun Bible zong nih hin sa va kah le va pel hi a duh theng rua lo tiah ka ruah ko i sathi thi va chuah lengmang le vei zong hi sakah thilnung va kah le va ti hi a duh lo ngai tiin ka ruah i cucaah cun pastor cu a hlei i tin thil dang kong midang kong cu um ko seh pastor cu ram a pat awk si lo cun sa kah awk si lo cun meithal i tlaih riangmang in ramlak ah kal awk si lo ti hi kei ka hmuh ning si ko. Kha bantuk a um ahcun kei cu kha bantuk pastor an um ahcun ka bochan bak lo. Cun kha bantuk pastor sinak ah khan cun member va si zong khi ka duh bak lo. Ka si hrimhrim lai lo. Ti tiang hmanh khi ka ruah ko. A member si hmanh kha na duh. A member si hmanh kha ka duh lo. Ngaram dah kan riak lai ma? E, ngaram va riah te hna le vai tu kha cu khi misuai hmangmi an si lo i chikkhat ve khat te khi va si ko i sipuazi ca zong si lo i tu ca lawng ah Bawipa tho ram riah lawng ṭha na ti ko. Bawipa tho ram riah hmanh ah khin kai cu meithal i put ven va kal ding si lo i thlacampi thawngṭha bia chim piak cun thlacamnak va tuahpi tu ding ah dah kan va kal lo ahcun kal awk si lo ti kan ka ruah ko. Member nih kap hna selaw pastor nih kan ei lai ti cu si fawn lo. Eh, okay, tlawmpal te a donghnak si. U Thawng chim bantukin U Thawng cu sa ka kap ngai tiah ti i a sa kah ngai he tu lawng bak hi ka theih i sakhi pahnih hna si ko lai. Eh, kei hi sa kap bak lomi meithal zong tawng bal bak lomi ka si. Sakah te hna cun nunnak atu i thawng ti bantukin nunnak a ngeimi thilnung va thah i diriamh tuk te hna hi khi direct i sualnak a si ti cu ka ti lo nain thlarau minung hna nih cun kan i diriamhpi cem awk a si awk si lo ti kha kei zong ka hmuh ning a si ve. I, Piangthar nih sa kah caan um ve ko lai nain sakah romro pastor tuan pah bu hna US zong siseh cun ramdang ka dangdang zong ah siseh kei cu pastor sakap kha letweh khan tampi ka va hmuh hna cun an member zong hrimhrim nih an zeih hna ning hi tam tuk a va theimi ka si. Cun ramdang ah cun sakah duh lo awk zong cu khatalei cun a ṭha lo. An meithal nih ṭha tuk sazuk le neng pawl nih le vom le ngal nih le Catlon le vok tlong in an tlong. Maka ramsa va kah a si tikah Laimi nih kha bantuk va kah kha cu i nuamh lo awk hi a ṭha lo. Hi na ti bantukin a nuam tukmi sakahnak i kan luh cang hnu ahcun pastor Khrihfabu kong le thlarau tlau tlaihnak kong kha cu san kan tlai hrimhrim ti lai lo ti cu zakhat ah zakhat a fiangmi si. Kan member pawl nih a caancaan i a PO in va kal caan khi cu a poi lo nain a zia va um nain i pastor simi nih thlarau tlau he ti kan kawl i thlarau Satan ral kan doh lio i sakah lei kan nun kan i pemh cang hnu ahcun thlarau lei ah khan cun kan zaang a der hrimhrim ko lai. Khrihfabu lung cu khi thlarau lei thil kan mit nih va hmuh lomi cu vun chim loin letruih hmanh ah khan dok a member nih khan a cel an cel ti hna lo cu khi an zei tuk na pastor sakap kha cu an zeih tuk na maka man kha a za tuk cangmi khi a si ti kha a tawinak tein a cheu Khrihfabu cu an nupi le hmanh cu dok dawr an tuahter hna lo cu vok zuat hmanh cu dok an khamh hna cu cu lio i amah pastor re ru meithal le put i motor he khi khuaza va va zarh fate salu lu thum lu li he rak tlun lengmang ahcun thlarau lu he rak tlun ding hi ca a hla ko ti kha a tawinak in vun chim ka duh ve mi si. Laimi nunphung ah zong vawleicung minung vialte kan i khahnak cu pa papoh hi sakah hi a nuam bak in kan theih. Vawleicung nun ah hin nun lakah a kap bal lo cu nan thei lai lo i mu. Sakah hi a nuam taktak. Sakah hi a nuam bak si. Mas tuk a nuam mi si caah khan sakahnak duhnak lungthin a ngeimi nih cun zeidang zong hi an ruat kho ti lo. Thlarau lei kong kha cu a hlat tuk cang. Maca cun dakaw khuate lei pastor variat an ngai an ngai nau thlacam an kawl hna an philh tawnnak cu si cu. Maka an philh cu maka a thaizing kha anmah nawl khan va cam cu. Hoi kawh lo pi tiah khan zei na tlun lo an ti tikah ah tiah an ti maka kha a sullam cu an theih lo kha si lo an kawh ko hna maka an va kalnak ah an suai tuk hna tikah khan an philh tawnnak kha si. Cun hiti Lairam ka kingiat ve tawn i sakap pastor ramvai pastor hi an Khrihfabu hi thlarau lei ah aa nuammi pakhat hmanh an um lo. Cucu an min chim zong ka theih chim khawh si. Mah cun an khua zong chim khawh si. Zei Khrihfabu an si zong ah maka pastor ramvai mi Khrihfabu hi Pathian bia lei ah hin an chambau ngaingai thlarau lei ah cun an zor ngaingai ko ti kha a fiang bak mi si.